Pơthâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, ta sŭ anih ƀing ta dŏ hiam. Ta čă tui mông, samơ̆ laih anŭn mông đơ lui ta čă mông ƀu anăm ôh. Laih anŭn jing kơ ƀing ta khŏm nao gơ̆n. Guah anai, Ơi Adai brơi ƀing ta sa rơgơ̆m hơdip abih bang mă bruă kơ asar ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai ƀing ta hrơi pơdơi mơ̆ng abih bang bruă ƀing kơ asar. Pioh kơ hrơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mông anai hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Blung hlâo lĕ kơkuh hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai pô tăt kơ wai lăng djru ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai mơ̆n wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ơi Misen, yă Misen. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă amăng tha sang yang chi hội, laih anŭn tha sang yang klâo boh plei Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang laih met nong ayŏng adơi phung wang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Laih anŭn kơkuh mơ̆n jing kơ kơpul pĕ gong bruă. Laih anŭn mă rup. Mông anai jing ƀing ta nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta hmâo hơdră sa. Pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah pơhiăp ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông dua, hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai pơtô pơhrăm ƀing ta. Mông klâo, ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta nao hrŏm hơbĭt mông sa ƀing ta hơ̆k mơak. Pŏk hră adoh, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Mrô 14. Ta adoh dua jơlan, jơlan hlâo ƀing ta hăng pô ta lăp ƀing ta. tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk tơlơi phung ƀing đu đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop sa pran jua hrŏm kâo, ƀing gơmơi iâu laĭ. Haleluya, bơni Ih ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai hơdip nanao hlŏng lar. Ih hmâo brơi tơlơi hơdip Ih kơ abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah anai mơnah kơ ñu jŭ akŏ ƀing tha laih čơđai. Tơdah ƀu pha brơi tơlơi hơdip mơ̆ng Ih ôh, ƀing gơmơi djai răm riă yơh. Ih pha brơi drơi jăn gah asar, Ih hrih brơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai čem rông gah drơi jăn gơmơi. Ih hrih kơ măt gơmơi. Ih pha brơi boh pơhiăp Ih, boh pơhiăp Ih anŭn jing ƀañ pŭng kơ bơngăt gơmơi, Ih čem rông gơmơi nanao djŏp rĭm hrơi, bơni Ih Khua Yang. Anŭn apah tơlơi soh gơmơi jing tơlơi djai, yua mơ̆ng Adam Hawa ƀu gưt asăp Ih. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih prŏng brơi Yêsu trŭn rai djai pơala brơi kơ tơlơi djai mơnă mơnuih. Yêsu Krist hmâo hơdui laih mơ̆ng tơlơi djai, hơdip glaĭ, Ih pha brơi tơlơi hơdip tal dua dơ̆ng kơ abih bang mơnuih hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist anŭn hmâo glaĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Sa đeh gơmơi tŭ, bơngăt gơmơi tŭ, samơ̆ gơmơi ƀu dưi ngă ôh tui Ih tơlơi kiăng, tơlơi pơtă pơtăn. Samơ̆ Ih pha brơi Yang Bơngăt Hiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, ƀing đaŏ Ih kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih djru brơi ƀing gơmơi dưi ngă tui tơlơi Ih pơtă mơ̆n. Bơni Ih Khua Yang. Haleluya, bơni Ih. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi pơyơr abih bang drơi jăn pran jua tơlơi mĭn bơngăt gơmơi kơ Ih, rơkâo Ih ngă khua pran jua kâo laih rĭm čô gơmơi, git gai ƀing gơmơi, kiăng gơmơi kơkuh pơpŭ djơ̆ tui hăng Ama kiăng. Yang sat Satan nanao ñu găn ƀu brơi ƀing mơnuih mơ̆ng lŏn tơnah anai kơkuh pơpŭ Ih ôh, ñu kiăng abih bang mơnuih mơnam anai kơkuh pơpŭ kơ yang sat Satan, ñu tơgrai, Lucifer, laih yang sat. Samơ̆ bơni Khua Yang Ih hmâo tơlơi ling jang Ih pơgang brơi ƀing đaŏ Ih, hăng bruă Yang Hiam Ih rô dih ƀing đaŏ Ih lŏn tơnah anai, laih anŭn ƀôn kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč. Haleluya, bơni Khua Yang. Tring ia der gơmơi, đưm ơi yă dih rơbâo rơbâo rơbăn rơbăn klăk klai thŭn, dŏ kơ yŭ tơlơi dưi yang sat, ƀu hmâo hlơi pô pơklaih gơmơi ôh. Mi ƀu thâo pơklaih, Prăng ƀu thâo pơklaih, Kač Mang ƀu thâo pơklaih. Tơlơi hrăm hră rơgơi ƀu thâo pơklaih gơmơi ôh. Tơlơi pơdrŏng sah ƀu thâo pơklaih gơmơi ôh. Samơ̆ Yang Yêsu Krist trŭn rai, Yang Hiam trŭn rai, pơklaih laih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, pơplih ƀing gơmơi jing mơnuih phrâo. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai abih bang ană bă Ih rĭm boh plơi, rĭm anih, hmâo tơlơi pơjơnum, pơgop hrŏm hơbĭt abih bang tar ƀar tơnah, kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Ơ Ama hơi, amăng kâo hmâo lu tơlơi soh, kăn năng lăp ôh, laih abih bang gơmơi, năng drah Ih pap brơi. Sut hĭ tơlơi soh gơmơi, yap gơmơi đaŏ, mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ jing tơpă hiam, pơ anăp Ih. Laih anŭn Ih tuh trŭn hiam kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ tơlơi dưi mơyang Ih pô. Ƀơi mơguah anai kiăng gơmơi dưi jơnum hăng pran jua hơ̆k mơak. Phŭn ñu kơ pô wai lăng git gai Ih dŏ hơbĭt ñu rŏk tui hơdră ƀu hmâo tơwăl ôh. Laih anŭn Ih tuh lŏn jin rĭm hơdră anŭn hmâo ƀing gong brŏ. Brơi ñu hmâo tơlơi rơgơi thâo mĭn, đañ, pĕ djơ̆ tui anŏ glông ñu. Laih anŭn djru kơ ƀing gơmơi adoh kiăng mă tui tơlơi gong nao hlâo, gơmơi mă tŭ tơlơi gong bruă anŭn, laih gơmơi či adoh djơ̆ tui hăng tơlơi kiăng. Ih djru mơ̆n khul plơi adoh, ñu ha abih pran jua. Ƀu rơngot hning ôh, Ih pap brơi kơ gơmơi laih, laih anŭn brơi adoh abih pran jua, brơi adoh hiăp rơđah boh ñu. Tơlơi adoh anŭn jing sa tơlơi pơtô, sa tơlơi pơblang, sa tơlơi pơhrăm gơmơi kiăng gơmơi thâo kơkuh pơpŭ, thâo git asăp Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt hơdră gơmơi hmâo ngă pô tŏ tui iâu laĭ. Ƀing mă tơlơi pơyơr. Laih anŭn hmâo tơlơi adoh bơni wơ̆t kơ tơlơi kơkuh pơpŭ Ih amăng tơlơi ƀơ̆ng gŭm ten. Abih bang hơdră čơmŭng blung truh pơlŭt, rơkâo Ih tuh hiam kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, ră anai hmâo lu măt kơman rai kiăng pơrăm pơrai gơmơi yua kơ angin hăng pơiă laih anŭn rơŏt ñu čơdơ̆ng nao hmâo lu tơlơi mơnuih ruă nuă, hơgrap, pơtŭk, sĕp sŏp djŏp mơta, samơ̆ ơ Khua Yang, kar rơkâo tơlơi Adai mơyang Ih pap brơi, Ih yơr tơngan Ih pơhrŏ abih bang tơlơi ruă duăm gơmơi, kiăng gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih tui rơnŭk rơnua. Gơmơi rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n ayŏng adơi hlak truh, brơi rơnŭk rơnua mơ̆n. Ih dŏ hơbĭt mơ̆n ayŏng adơi ƀu dưi ôh rai ƀing tha rơma ƀing ruă duăm. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt ñu tar ƀar lŏn tơnah anai. Ƀing gơñu hmâo tơlơi jơnum hơbĭt hăng online. Brơi gơñu hmâo tơlơi pŭ lĕ gưt Ih tuh hiam kơ gơñu kơ mơ̆n. Gơmơi bơni Ih jao abih hơdră iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Hơ̆k mơak bơni hơơč Ơi Adai kăn mơ̆ng pul adoh ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Jơ̆ng kơ hlăk ai, hlăk krah adoh, jing kơ ƀing čơđai aneh prŏng prai rơmet. Kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Ơi Adai, tŏ tui mơ̆ng tơlơi adoh tơ̆ng rơkâo kơ ƀing čơđai. Čơđai anai, čơđai prŏng, yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. Bơni Ơi Adai lu lin biă mă, Ơi Adai hmâo tăt gai wai lăng djru brơi jing kơ ƀing ană bă ƀing ta hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai jing kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Mơ̆ng anŭn jing kơ hmâo laih anŭn tha sang yang pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta iâu laĭ pơala brơi. Mrô sa iâu laĭ kơ Ơi Adai, čang kơ Ơi Adai djru kơ ding kơna Ơi Adai jing kơ ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai, amăng sang Ơi Adai klôm, sang Ơi Adai rĭm boh tỉnh, laih anŭn rĭm boh chi hội. Anŭn jing hmâo ding kơna Ơi Adai, čang Ơi Adai wai lăng, pha brơi hmâo tơlơi gơi thâo, suaih pral, jing pơtô pơhrăm ƀing ană bă Ơi Adai. Mrô dua, iâu laĭ brơi mơ̆n jing sang Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai, amăng anŭn hmâo ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ, đa kơ ƀing đaŏ tơdu. Ƀing đaŏ dŏ hơdip tui asar đeh, ñim ƀơ̆ng. Anŭn ta dơ̆r iâu laĭ brơi, čang kơ Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing đaŏ ƀing ta. Čang kơ abih bang ƀing đaŏ, đaŏ čang kơ hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn ta iâu laĭ brơi ƀing djru đaŏ. Anŭn jing amăng sang Ơi Adai. Mrô klâo, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing ruă duăm. Đa đih sang anŏ, đa đih sang pơgang. Ră anai ƀing ta thâo, jing ta nao pơ sang pơgang, lu ƀing ruă duăm, lu biă mă. Boh nik ñu, ană čư̆ čan ƀing ta, drơi ƀai ƀing ta, lu biă mă. Ta dơ̆r iâu laĭ brơi. Mơ̆ng anai jing kơ hmâo mơ̆n sa čô pơthâo đĭ, čang djru iâu laĭ brơi anŭn, wa Hit, lơ 15 blan 10 anai, čơprê, anŏ reh, laih anŭn jing kơ drơi jăn ñu arăng kŏp pơsơi, pơ bệnh viện Thanh Minh, laih anŭn jing kơ ta iâu laĭ brơi ñu prê pơ anăp anai jing kơ blan 10 anai lơ 15. Ta iâu laĭ brơi čang kơ Ơi Adai mă bruă, laih anŭn anai ia jâo hmâo tơlơi gơi thâo, laih anŭn či mă glaĭ pơsơi anŭn hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ mơguah anai hmâo sa pŏk hră mơit čang kơ dơ̆r iâu laĭ brơi, laih anŭn tơdeh ñu jing sang anŏ Mamuel. Tơdeh ñu ƀiă hrơi pơ anăp ñu či wơ̆t glaĭ pơ sang anŏ amĭ ama pơ čar ñu pô. Či wơ̆t glaĭ, laih anŭn ta dơ̆r iâu laĭ brơi čang kơ Ơi Adai tăt gai wai lăng lan rơbat dêh pơr truh pơ čar ñu hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Wơ̆t hmâo dơ̆ng mơ̆n sa čô dăm Suin ăt kar kaĭ mơ̆n ƀiă hrơi pơ anăp ñu či wơ̆t glaĭ sang anŏ amĭ ama lŏn čar ñu pô hơdip ră anai. Čang kơ Ơi Adai tăt gai wai lăng djru kơ lan rơbat siri glaĭ pơ sang anŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ta dơ̆r iâu laĭ brơi mơ̆n. Dơ̆r iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing hrăm. Anŭn jing kơ ƀing ta thâo ană mơ̆n ƀing ta pơ plei Breng anai jing kơ 18 čô. Hrăm čang kơ mă bruă Ơi Adai hrơi pơ anăp. Ră anai hlăk dŏ hrăm pơ viện Thánh Kinh Thần Học anai. Jing kơ 17 čô, 18 čô, hrŏm hơbĭt ană mơ̆n ta pơ Gia Lai anai jing drơi ƀai ƀing ta rơma čô dơ̆ng. Anŭn jing ta iâu laĭ brơi. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing hyu đuaĭ ră ruai tơlơi phrâo hiam anih gah yŭ ƀing ta, anŭn jing gah huyện Ia Grai ƀing ta. Hlâo adih hmâo 32 čô. Ră anai ƀrĭ ƀrĭ lu ƀing ayŏng adơi laih anŭn čang kơ su hơduah bơngăt mơnuih laih anŭn mŭt hrŏm hrup hăng kơpul đĭ hyu hmâo pơthâo đĭ mơi trŏng sai tơm brơi laih hmâo 50 čô laih hrŏm hơbĭt mă bruă ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n. Čang kơ mơ̆ng tơlơi anŭn či ba glaĭ lu bơngăt mơnuih thâo wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua kâo kơ laih anŭn tha sang yang pô čih hră đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala brơi. Hmâo sa čô čang thâo đĭ. Hlâo ƀing ta iâu laĭ, blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni ding kơna Ơi Adai, bơni abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Amăng sa klon rơgao, anai abih bang ƀing ta leng kơ thâo. Ta pioh mông iâu laĭ djru brơi kâo, kâo bơni kơ Ơi Adai biă mă. Tơlơi anŭn. Laih anŭn mông anai dơ̆ng mơ̆n, yua kơ tơlơi ruă anŭn. Ană rơi ñu ak, ană rơi ñu ƀĭ, ñu guah anai ñu ak biă. Ñu anai jing kâo rai pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta. Amăng tơlơi kâo ƀu pơgop anŭn ñu pă lan anai bah. Ñu jing kơ kruh guah anai, ăt rai kruh pơ anai bơni ƀing ta. Samơ̆ ñu ngă amăng lăm pran jua kâo. Năng lĕ pă lan kâo ƀu jơnum djơ̆ tah hăn, hơnơ̆ng hmai hơget ôh. Hmai pơplih hơget ôh. Bơni Ơi Adai pơ̆ng prin biă mă. Tŏ sa dơ̆ng kiăng kơ mông anai dơ̆ng rơkâo ƀing ta dơ̆ng mơ̆n, iâu laĭ djru brơi kâo. Yua kơ čă tui tơlơi ruă kơ anai lu ƀing anai ia jrao laĭ, ñu laĭ, tŏ lu guh ĕč. Ñu laĭ ñu boh gơl kâo ăt hmâo mơ̆n, hmâo u mơ̆n. Ñu laĭ gan hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng bung ñă ăt hmâo mơ̆n. Yua kơ ñu tŏ hmâo lu hnal. Čang rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta hăng abih pran jua, iâu laĭ djru, kiăng pơnik ñu, kiăng kâo tŏ hơđơ̆ng amăng Ơi Adai. Tŏ kơjăp hăng Ơi Adai, tŏ tơtai hăng Ơi Adai, tŏ abih tơlơi hơdip, kâo bơni abih bang ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ amăng pơala amăng mơguah anai. Ơi Adai Ama Khua Yang pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, jing Ơi Adai Yang pô hơdip nanao hlŏng lar, dŏ ƀơi sang yang hiam klă, laih anŭn pô thâo abih bang pran jua ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi hơdip tơnah anai Khua Yang. Gơmơi bơni Ih prŏng prin brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist, trŭn rai, truh drah čah asar čar klang blang klĭ, djai hrua pơala brơi ƀing gơmơi pơkăl, mơ̆ng tơlơi djai anŭn. Ba tơlơi tŭ yua kơ ană mơnuih gơmơi dưi lir pơgop glaĭ hăng Ih, ơ Ơi Adai. Guah anai jing guah yom pơphan, ơ Khua Yang, hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, tar ƀar amăng lŏn tơnah. Ƀing ană bă Ih, hmâo ruah iâu, khăp kơ Ih, nao pơ anăp Ih, kiăng ƀon kơkuh kơ Ih Khua Yang. Mơnit mông anai kâo dơ̆ng pơ anăp Ih, iâu laĭ pơala brơi kơ bruă sang Ơi Adai Ih Khua Yang. Blung hlâo rơkâo Ih dŏ hơbĭt sang Ơi Adai tar ƀar amăng lŏn tơnah. Ơ Khua Yang, kơnung djuai tơlơi hiăp phara phara rĭm boh lŏn čar. Gơmơi ƀu anăm thâo tŭm ôh, ơ Khua Yang, ƀơi rŏng lŏn tơnah anai dôm boh lŏn čar. Dôm boh lŏn čar đaŏ, laih dôm boh lŏn čar ka ƀu đaŏ. Ơ Khua Yang, hăng tơlơi dưi seh mơyang Ih thâo abih bang pran jua ƀing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, rĭm boh lŏn čar. Tăp năng čar anai, čar adih, kơnung djuai anai, kơnung djuai adih. Ơ Khua Yang, Ih thâo abih tơlơi anŭn, čang rơmang Ih dŏ hơbĭt. Blung hlâo, ding kơna Ih hmâo ruah iâu, wai lăng ƀing ană triu Ih, ană bă Ih, čang hmâo tơlơi rơgơi, kiăng hmâo tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi thâo git gai wai lăng, ană triu Ih jao brơi hăng drah Ană Ih. Ơ Ama Khua Yang, wơ̆t kơ čar gơmơi pô, čar Việt Nam rơkơi mơ̆n, mơ̆ng tơdơi kruh pơkơthŭng. Ơ Khua Yang, rĭm mơnuih anŏ Ih dŏ hơbĭt. Ơ Khua Yang, wai lăng, pơgang djru, kiăng kơ abih bang ƀing ding kơna Ih mă bruă kơ Ih hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tui hăng Ih hmâo dưm dăp, tui hăng Ih hmâo jao brơi, ơ Khua Yang. Laih anŭn tŏng krah kơ ƀing ngă bruă pơhơnik nak, tŏng krah sang Ơi Adai brơi gơmơi rơkơi mơ̆n, ding kơna Ih hmâo iâu ruah, laih anŭn jao brơi rai wai lăng sang Ơi Adai brơi gơmơi, ding kơna Ih, ơi Misen wơ̆t sang anŏ ñu. Hmâo wai lăng laih amăng sa gưl, ƀĕ 4 thŭn ră anai tŏ tui gưl tal dua, čang rơmang Ih dŏ hrŏm ding kơna Ih, pha pran tang tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng Ih pô, dŏ hrŏm gơñu wơ̆t sang anŏ ană bă kơnung djuai ană čô ñu rơkơi mơ̆n Khua Yang. Gah yŭ anŭn jing hmâo dua čô ding kơna Ih, hrup hăng ding kơna Ih, Ama Daniel, sang anŏ ñu, ană bă ñu, anŏ Ih Ama Klian, sang anŏ ñu wơ̆t ană bă ñu rơkơi mơ̆n. Ơ Khua Yang, djru mơ̆n pô pơtô pơyơr, djru amăng krah sang Ơi Adai brơi gơmơi, ding kơna Ih, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lena. Laih anŭn gah yŭ anŭn dơ̆ng hmâo tơpul đuaĭ hyu ră ruai lăm hiam Ih. Ơ Khua Yang, ƀĕ 30 čô rơkâo dŏ wĭt djru amăng hrơi anai rĭm čô gơñu nao anih phara phara čang dŏ wĭt lăn ƀar sĭ đĭ gơñu hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Wơ̆t djru mơ̆n ơ Khua Yang, ƀing ngă bruă tŏng krah sang Ơi Adai brơi gơmơi, ƀing tha sang yang hmâo ƀĕ 10 čô, 12 čô čang dŏ wĭt djru bruă sang Ơi Adai Ih brơi čang đĭ tui prŏng amăng tơlơi hơdip mơyang Khua Yang. Ama hơi, amăng mơnit mông anai, kâo iâu laĭ kơ Ih, kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơdah đĭ, hmâo čih đĭ ƀơi hră, ơ Khua Yang, kơ ƀing ayŏng adơi ană mơnuih tơlơi ruă nuă ruă duăm. Sa boh hră Dua boh hră čih đĭ, ơ Khua Yang, mơguah anai, tui wa Hit hmâo čih đĭ kơ tơlơi ruă nuă ñu dôm blan rơgao. Ơ Khua Yang, ñu rơbuh lê̆ pơtŭl amăng xe, laih nao pơ sang ia jrao, arăng reh krŏp, laih pơsơi pơsă amăng drơi jăn ñu. Tui hăng ñu hmâo pơdah đĭ lơ 15 blan 10 anai, ñu wơ̆t glaĭ pơ anih ơi ia jrao, hmâo breh laih, hmâo krŏ laih pơsơi, laih anŭn kiăng kơ mă glaĭ, mă tơbiă đĭ hĭ pơsơi mơ̆ng drơi jăn ñu, tui ñu čih đĭ lơ 15 blan 10 anai. Čang rơmang dŏ hơbĭt ñu, laih djru mơ̆n nai ia jrao, kiăng kơ mă bruă pơkra tơlơi ruă nuă ruă duam anŭn. Kiăng kơ djơ̆ tui hăng jơlan Ih pô, ơ Ama Khua Yang. Anai dua dơ̆ng Khua Yang, kar hăng ană bă Ih, hrup ơi Luen hmâo pơdah đĭ tơlơi ruă nuă ruă duam ñu. Ƀĕ pă blan, ƀu hmâo rai pơgop hrŏm sang Ơi Adai, guah anai ñu bơni Ih, ñu rai truh pơ sang Ơi Adai, jơnum kơkuh pơpŭ Ih, pơdah đĭ kơ tơlơi ruă nuă ruă duam ñu, Khua Yang, ăt dŏ tơnap mơ̆n kơ tơlơi tui hăng nai ia jrao hmâo ră đĭ, ruă anai ruă adih, ruă sĭp sop amăng drơi jăn ñu, hăng tơlơi dưi seh mơyang Ih pô pơsuaih pơhlao brơi tui hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih, ơ Ama Khua Yang. Guah anai mơ̆n hmâo mơ̆n ƀing ană bă Ih hmâo pơdah đĭ, hrup hăng Ama Muel hmâo pơdah đĭ, tơdeh ñu rai glaĭ mơ̆ng čar tač rơngiao, rai čuă ngui plơi pla sang anŏ kar hăng pơ anai. Ră anai kiăng đu hrơi blan ñu či wơ̆t glaĭ pơ čar tač rơngiao adih. Kâo Ih pô mơ̆n dŏ hrŏm laih anŭn sĭ đĭ kơ ñu mơ̆ng anai dưi truh pơ sang anŏ pơ čar tač rơngiao adih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih mơ̆n sui anŭn rơkơi mơ̆n Khua Yang, ƀiă či wơ̆t glaĭ mơ̆n, tui ñu hmâo rai ngui pơ sang anŏ, rai ngui pơ plơi pla, jing ƀiă tŭm kơ sa blan, ră anai ñu či rai prăp či wơ̆t glaĭ mơ̆n. Ăt Ih pô mơ̆n, ơ Khua Yang, jing Ơi Adai, Yang ƀing gơmơi đaŏ, Yang ƀing gơmơi čang rơmang, gơmơi hăng tơlơi iâu laĭ, gơmơi rơkâo kơkuh kơ Ih, dŏ hrŏm gơñu, či glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tui hăng Ih hmâo ƀuăn laih kơ ƀing ană bă Israel adih. Ih či dŏ hơbĭt ƀing ană bă Israel hlak nao hăng glaĭ laih anŭn nanao hlŏng lar. Gơmơi đaŏ kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn, Khua Yang, kơ tơlơi pơtă pơtăn prŏng Ih hmâo laĭ laih ding kơna đĭ adih, Ih či dŏ hơbĭt ƀing gơñu tơl đŭt lŏn tơnah, wơ̆t ƀing gơmơi ră anai rơkơi mơ̆n Khua Yang. Gơmơi đaŏ sĭt tơlơi anŭn, Ih, tơlơi ƀuăn hĭ anŭn, Ih či dŏ hrŏm hăng ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang. Khua Yang ơi, mông anai kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang. Hrơi anai jing hrơi ƀing nĕ neh, nĕ mon čơđai, amăng kual ƀâo ia dêr, hmâo tơlơi pơjơnum pơƀut glaĭ pơ krah sang Ơi Adai. Kơnang Ih pô djru ƀing gơñu jơnum, laih anŭn ngui ngơr amăng sa hrơi anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih djru mơ̆n kơ ƀing amĭ ama ƀing čơđai anai, đai prŏng kiăng kơ ba rai ană bă ñu pơ sang Ơi Adai. Kiăng kơ pơlir pơgop tơdruă ƀing gơñu, laih anŭn ngă pơmơak kơ Ih Khua Yang. Mông anai rơkâo Ih mă tơdruă mơ̆n kơnuk kơna khua mua wai lăng lŏn čar, čar tač rơngiao wơ̆t čar Việt Nam gơmơi pô. Čang kơ ñu thâo krăn thâo đaŏ kơ Ih, jing mrô sa, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang, pô hrih pơjing nĕ mơnuih gơmơi, laih anŭn abih bang tơlơi dưi amăng adai ƀơi lŏn tơnah hmâo jao laih ƀơi tơngan Ih Khua Yang Yêsu Krist. Ama hơi, čang rơmang Ih pô djru mă bruă pran jua gơñu kiăng kơ ñu thâo hmâo kơ rơgơi, thâo git gai wai lăng lŏn tơnah, wai lăng ană plơi pla krơi pơđao Khua Yang. Amăng anŭn čang ñu thâo krăn Ih, thâo đaŏ kơ Ih. Anŭn jing sa tơlơi yom. Yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih, hmâo laĭ laih kơnuk kơna pă thâo krăn Ih, Ih či brơi kơ ñu git gai wai lăng sui. Kơnuk kơna pă ƀu thâo krăn Ih, tơpă Ih ƀu brơi ôh lŏn čar ñu jăp sui tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo ƀuăn hmâo čih, ơ Ama Khua Yang. Ih wai lăng pơgang djru abih bang ƀing ană bă Ih, gơmơi hơdip tơnah anai jing hơdip bưp găn lu mơta tơlơi gleh, bưp găn lu mơta tơlơi hyưt huĭ, tơlơi blah wang, tơlơi kheng klin, lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, laih ia lip, laih lu mơta tơlơi truh pơkŏn dơ̆ng Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih gơmơi hmâo tơlơi hơĭn hơah, hmâo tơlơi đĕ tơkai, đĕ pơjăng nao pơ Ih, jing atur boh pơtâo prŏng kơjăp biă mă, ơ Ama Khua Yang. Mông anai kâo jao dôm tơlơi kâo kwưh rơkâo iâu laĭ ka klă djŏp tum ôh. Ih pô Khua Yang iâu laĭ pơala brơi kiăng kơ klă tum amăng mơguah anai Khua Yang. Kâo bơni Ih iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai jing kơ mông ƀing ta pŭ kơ Ơi Adai amăng gơnam. Rơkâo pă čô tha sang yang, laih anŭn nao mă lĕ kơthŭng pơyơr, ba rai pơ anăp, hlak ƀing ta tơguan, ƀing ta hlơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 134, rơkâo kơ amĭ Ben, amĭ Đan, ama Bơk, hăng kơ ama Ngŏk. 134. Ƀing ta pơgop hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang, ơi Đưm đĭ pơ anăp iâu laĭ pơyơr kơ gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng kâo. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama, Pô pŏk hăng tơlơi khăp, Pô hmâo tơlơi dưi hrih rai djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn ană mơnuih gơmơi Ih ƀu rơbit ôh. Ih pơjing, Ih man rai rup hơbô̆ kar hăng Ih. Hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo bơngăt, laih thâo pơhiăp, thâo ngă lŏm ta bruă. Tơdơi Ama ơi, gơmơi bơni kơ Ih, Ih hmâo iâu gơmơi, Ih ruah gơmơi, jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih, dưi dŏ amăng tơlơi pap drap Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi lăng glaĭ gơmơi jing hlơi lĕ, tơl Ih čeng nao, Ih pơmĭn nao kơ ană čư̆ gơmơi, ană čan gơmơi Khua Yang ah. Amăng dŭm tal thŭn rơnŭk gơmơi dŏ kơ hyu tơlơi dưi yang sat pĭ pit, kơtit gơmơi nanao. Ih iâu, Ih ruah gơmơi, Ih dưi gơmơi tơbiă mơ̆ng tơnah soh sat tơlơi kơnăm mơtit ră anai. Gơmơi thâo krăn tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, rơbeh rơbai ană mơnuih gơmơi. Ơ Ơi Adai ah. Tui anŭn yơh, Ih hmâo blơi gơmơi hăng drah yom pơphan Ih ƀu djơ̆ dŭm anŭn ôh. Ih laĭ: Ăt Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi anŭn gơnam gơmơi mă tŭ. Tơdang gơmơi hơdip čang jai sang khăn anai, gơmơi ƀu anăm ruai ôh tơlơi hiam Ih pha brơi gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Amăng anŭn Ih hmâo pha brơi gơmơi angin, angin nua ñu mă biă mă tơdah gơmơi blơi. Samơ̆ Ih pha đôč đač ană mơnuih gơmơi. Ih pha gơmơi ia pơiă, kiăng gơmơi dưi pla abih bang kyâo dưi čăt rai. Ih pha gơmơi ia hơjan, dưi ngă brơi lŏn gơmơi dưi mơda, pla kyâo pơtâo dưi hmâo tơlơi tŭ yua kơ gơmơi. Ơ Ơi Adai ah. Dôm bruă Ih ngă brơi ană mơnuih gơmơi anŭn, gơmơi ƀu thâo pơmĭn, gơmơi ƀu thâo ngă brơi ôh tơlơi khăp tơlơi pap Ih rơgao hloh. Ama ơi, mông anai mơ̆n, ană bă Ih ñu thâo krăn kơ mơnơ̆ng Ih pô brơi anŭn. Hơdôm Ih hmâo pha brơi ñu amăng sa hrơi kơm. Guah anai ñu ba pơ sang yang Ih laih Ơi Adai ah. Ih mơak kơ hlơi pô hmâo pran jua pơyơr Ih. Hăng pran jua rơhơi. Hăng pran jua rơhap, hăng pran jua khăp. Anŭn Ih mơak biă mă. Ih ƀu mơak ôh hlơi pô hmâo pran jua pơyơr Ih yua hăng dram nao rơbeh thâo, dah hăng pran jua pơgŏ thâo. Ih ƀu mơak ôh Khua Yang ah. Truh mông anai Ama ơi, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi đaŏ đêl, tơlơi đaŏ anet nao phiăn abih gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Yua kơ mơ̆ng hơdip sang khăn anai gơmơi lăng kơ dram nam lăng prăk kăk hloh kơ abih bang. Ama ơi, Ih pap brơi gơmơi rĭm čô bĕ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n đa ană čô Ih pơyơr kơ Ih tui hăng gơñu hmâo prăp pre laih, amăng anŭn đa pơyơr sa črăn amăng pluh. Rơkâo Ih Ơi Adai ah, yua tơngan tơlơi mơyang Ih tuh bơni hiam brơi sang anŏ ñu. Kiăng kơ rơbeh rơbai yua kơnăp dơ̆ng. Đa hmâo mơ̆n pơyơr hloh anŭn dơ̆ng, đa dua črăn, đa klâo črăn. Ơ Khua Yang ah, ñu ƀu lăng ôh gơnam. Ñu lăng tơlơi khăp Ih blơi gơmơi. Ñu ba ră pơ anih sang yang Ama ơi mông anai. Dôm gơnam gơmơi pơyơr Ih sa ră dơi Ih laĭ ñu ƀu či rơngiă đôč đač ôh. Ơ Khua Yang ơi, mông anai mơ̆n Ama, kâo pơyơr jao abih bang dram nam, ƀing ană čô ană bă Ih hmâo pơyơr laih kơ Ih. Bơni kơnang kơ Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang rai amăng plei Breng gơmơi. Kiăng gơmơi yua mơ̆n gơnam anai. Djơ̆ tui hăng tơlơi Ih hmâo kơčrâo pơtô brơi gơmơi. Ama ơi, kâo pơyơr jao dram nam amăng tơngan tơlơi pap Ih mơguah anai. Gơmơi pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mông anai pioh kơ kơpul tha hrăl sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing kơpul tha hrăl. Abih bang tơlơi adoh ƀing ta mơ̆ng blung truh kơ mông anai ñu abih. Mông anai jing kơ mông ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơtô boh hiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Rơkâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng. Jao kơ ding kơna Ơi Adai pơtô boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ kơđŏk pơhiăp Ơi Adai amăng hră 1 Yôhan, črăn 2, jơlan 1 truh pơ jơlan 6. Kơnh ta đĭ đŏk jơlan phŭn, ƀing ta jơlan 3. Krist jing Pô pơhiăp pơgăl brơi kơ ƀing ta. Ơ ƀing ană anet kâo, kâo čih tơlơi anai kơ ƀing gih, kiăng kơ ƀing gih ƀu ngă soh ôh. Samơ̆ tơdah hmâo hlơi pô ngă soh, ƀing ta hmâo sa čô Pô pơhiăp pơgăl brơi ƀing ta ƀơi anăp Ama, jing Khua Yang Yêsu Krist, Pô tơpă klă. Ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang song mă tơlơi soh ƀing ta laih anŭn ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi soh ƀing ta đôč ôh, samơ̆ wơ̆t kơ tơlơi soh abih lŏn tơnah mơ̆n. Tơdah ƀing ta gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. Hlơi pô laĭ: Kâo thâo krăn Ñu, samơ̆ ƀu gưt ôh tơlơi Ñu pơtă, mơnuih anŭn jing sa čô pô ƀlŏr yơh, laih anŭn tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ñu ôh. Samơ̆ hlơi pô gưt boh hiăp Ñu, tơlơi ñu khăp kơ Ơi Adai jing klă tôm yơh. Hăng tơlơi anai yơh ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta dŏ amăng Ñu. Hlơi pô laĭ ñu dŏ amăng Yêsu, brơi ñu khŏm hơdip kar hăng Yêsu hmâo hơdip laih. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt črăn phŭn ƀing ta hmâo čih laih. Rơkâo ƀing ta đŏk hơbĭt. Sa, dua. Ƀing ta thâo gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anŭn ƀing ta thâo krăn, ta thâo laih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Tơdah ƀing ta gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. 1 Yôhan črăn 2 lăng 3, ƀing ta pioh mơ̆ng laĭ biă. Bơni Khua Yang tơlơi khăp Ih prŏng biă mă. Kring čong gir hăng gơmơi, gơmơi dŭ tơuăt hăng kơƀah ngă bơrơngot Ih lu mơta tơlơi, amăng tơlơi pơhiăp, amăng pĭn bruă ngă ka hiam tŭ djŏp ôh, yua tơlơi pap Ih pơ̆t. Ƀơi rĭm mơguah anai, ơ Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih lui hĭ bruă pưk sang đang hmua ñu, lui hĭ tơlơi hơ̆k mơak ñu pô. Wơ̆t đa hmâo tơlơi djŭ dăm dăm ruă, ăt gir tơl truh sang jơnum mơ̆n, đa ñu dŏ pơ sang, ñu jơnum hrŏm hơbĭt amăng bruă online, điện thoại, tivi kơ ñu wơ̆t kơ dŏ anih tar ƀar ƀơi tơnah anai pơgop ƀing gơmơi. Gơmơi kơkuh pơpŭ adoh bơni Ih kiăng laih. Gơmơi pioh ƀiă mông kiăng kơ hrăm pơhiăp anai. Kâo rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Ama. Pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi mă tŭ tơlơi mơyang kah gơmơi thâo hluh tơlơi Ih pơtă anai. Wơ̆t kâo pô rơkơi mơ̆n či hrăm hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi mơguah anai. Rơkâo Ih pô pơtô kâo blung hlâo, laih pơtô gơmơi rơkơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo, ta pơyơr đĭ bơni kơ Ơi Adai, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, hmâo pha brơi laih tơlơi mơyun hiam Ñu kơ kâo hăng kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta thâo, ta dŏ tơnah anai, ta ƀu dưi ngă sa mơta bruă ôh. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai djru, tơdah hmâo Ơi Adai dŏng ƀing ta. Yua anŭn yơh mơguah anai ƀing ta hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi mơyun hiam, dưi truh sang jơnum anai. Blung hlâo, pơpŭ hăng bơni kơ Ơi Adai, yua kơ Ñu hmâo khăp ƀing ta, ring čun ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă, laih anŭn abih bang ƀing đaŏ ta ƀơi lŏn tơnah. Ƀing ta mă tŭ laih tơlơi mơyun hiam Ơi Adai pha brơi. Ƀing ta hmâo laih tơlơi pap brơi ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ta thâo krăn ƀing ta ƀu dưi ngă sa mơta bruă ôh. Yua tơlơi pap Ơi Adai pha brơi. Măt kơman ƀu brơi ƀing ta suaih pral ôh. Ñu ngă lu hơdră kiăng kơ ruă, kiăng kơ duăm, kiăng gun găn ƀing ta ƀu tŭ rai ôh. Yang sat ñu ngă lu hơdră, ƀu brơi ƀing ta hmâo rai kơkuh pơpŭ ôh. Samơ̆ ta hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm gum djru ƀing ta. Laih anŭn ta dưi truh anai. Brơi ta pơyơr bơni kơ Ơi Adai bĕ. Ta ruă duăm ăt bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, ta suaih pral ăt bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ƀơi hrơi mơguah anai, ta kiăng hrăm hơbĭt, akŏ ñu tui gưt kơ Ơi Adai. Ƀing ta hmư̆ laih kâo đŏk, laih ƀing ta či hrăm hơbĭt hmâo pă mơta. Sa, hlơi tui gưt kơ Ơi Adai. Dua prŏng dơ̆ng, hlơi ƀu tui gưt kơ Ơi Adai. Klâo, hơget tơlơi Ơi Adai pơtă. Pă, tơlơi tŭ yua mơ̆ng tui gưt kơ Ơi Adai. Ta hrăm hơbĭt. Ƀing ta dŏ hrŏm amĭ hmâo ama. Ta jing ană. Ană prăp met pran jua gưt amĭ ama. Amĭ ama ñu khŏm nanao khăp kơ ană, khăp kơ čô ñu pơtă brơi nanao. Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih ta. Ơi Adai pơtă kơ Adam Êwa. Ơ Adam, ƀing gih dưi ƀơ̆ng abih bang kyâo amăng đang. Sa phŭn kyâo tŏng krah đang ƀing gih anăm ƀơ̆ng ôh. Yua kơ phŭn kyâo anŭn thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Tơdah gih ƀơ̆ng ñu anŭn, gih či djai. Ơi Adai khăp, Ơi Adai pơtă. Ơi Adai pap, Ơi Adai pơtă. Ơi Adai kiăng kơ tơlơi hiam kơ ƀing ană mơnuih. Samơ̆ yang sat jing iăt hăng Ơi Adai. Ñu ƀu brơi ôh ană mơnuih ƀing ta gưt kơ Ơi Adai, kiăng gưt kơ ñu, ñu pơmiă sua, kiăng kơ ană mơnuih gưt kơ ñu hloh kơ gưt kơ Ơi Adai. Ñu nao plư kơ Êwa. Ñu ƀu nao plư ôh Adam. Samơ̆ ñu nao plư kơ Êwa. Yang sat ñu rơgơi biă mă, ñu thâo krăn Adam. Pô ñu hrih blung hlâo. Hmư̆ pơhiăp Ơi Adai pơtă, ñu djă biă pơhiăp Ơi Adai. Ñu ƀu lĕ ôh amăng tơlơi plư. Samơ̆ yang sat ñu thâo amăng Êwa anai hmâo tơlơi đing. Yua anŭn ñu nao laĭ kơ Êwa. Djơ̆ mơ̆n Ơi Adai khă ƀu brơi ƀing ta ƀơ̆ng ôh boh kyâo amăng đang anai. Ƀu djơ̆ yang sat ñu ƀu thâo ôh Ơi Adai khă. Ñu thâo, ñu prŏng tơña. Kiăng kơ Êwa hmâo tơlơi pơčah glaĭ hăng ñu. Êwa laĭ glaĭ: Ơ, Ơi Adai brơi ta ƀơ̆ng mơ̆n boh kyâo amăng đang anai. Samơ̆ ñu laĭ ƀu brơi ta tĕk, ƀu brơi ta ruaih, ƀu brơi ta ƀơ̆ng ôh boh kyâo anai, huĭ kơ djai. Ñu thêm sĕt đôč. Ƀu brơi tĕk, ƀu tui ruaih. Ơi Adai ƀu laĭ ôh. Anăm ƀơ̆ng đôč. Ƀu brơi tĕk, ƀu tui ruaih. Ñu thêm ôh. Ala laĭ glaĭ hiư̆m pă. Huai djai ôh. Tơdah ih ƀơ̆ng, ih či hmâo tơlơi rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn Hêwa ñu đing pơhiăp Ơi Adai. Ơ, Ơi Adai hiăp ƀu sĭt ôh. Ala laĭ sĭt. Ñu hlŏng kơ gưt asăp ala, nao pơjĕ phŭn kyâo anŭn. Ƀuh hiam. Ƀơ̆ng huai djai ôh. Ñu khŏm pĕ. Ƀơ̆ng lŏng hlâo hlâo mơ̆. Ƀu phĭ ôh. Ƀu măt ôh. Giŏng ñu ƀơ̆ng ñu lŏn ƀiă laih. Laih anŭn ñu brơi kơ rơkơi ñu. Ơ Adam, anai boh kyâo anai. Ƀơ̆ng hiam biă mă. Adam laĭ laih, Ơi Adai laĭ laih, ƀu brơi ƀơ̆ng ôh kơ djai hiư̆m pă. Huai ñu, ala laĭ, ƀơ̆ng huai djai ôh. Ƀơ̆ng anŭn brơi tơlơi rơgơi. Hrup Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn Adam ñu plih tơlơi mĭn, ƀu ƀuah ôh, ƀu dah ôh, ƀu hil ôh kơ Hêwa. Sa pran jua hơbĭt Hêwa ƀơ̆ng. Jrai ta khan anih mơdih. Ñu pĕ boh al. Lu đah mơi ƀơ̆ng hlâo, lŏn wai krŭk. Đah mơi ƀu hmâo pơkŏ. Ĕp đah mơi hmâo pơkŏ ƀu hmâo. Ƀơ̆ng lŏn goh wai. Hêwa lŏn wai. Samơ̆ Adam phrâo ƀơ̆ng đôč. Mơ̆ng anŭn jing ol hĭ ñu hmâo pơkŏ. Abih đah rơkơi hmâo soh tơgŏl anai. Jrai ta khan ƀơ̆ng boh al. Samơ̆ boh khă, boh anŭn jing boh Ơi Adai khă. Ƀu brơi ƀơ̆ng ôh djai. Čơdơ̆ng mơ̆ng anŭn Ơi Adai rai. Mơ̆ng boh ñu ƀơ̆ng anŭn brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi mơnuih sa. Thâo krăn glaĭ ñu dŏ phrâo. Mơmuai anet, Jrai ta anih mơdih, ƀu mlâo hyu. Ƀuh amĭ, ƀuh ama, ƀuh tuai guai tơ mơ̆n dŏ phrâo, mơmuai ƀu thâo mlâo. Adam ƀu thâo mlâo ôh hrup mơmuai anai. Hăng Ơi Adai, Pôl, jing ama ñu, ngui hrŏm hơbĭt mlâo. Samơ̆ giŏng ñu ƀơ̆ng boh kyâo anai, thâo krăn ñu phrâo, dŏ mlŭn. Mơ̆ng anŭn mŭk jua angin Ơi Adai rai, đuaĭ dŏp. Ơi Adai tơña: Ơ Adam, ơ Adam, laih đuaĭ dŏp mơ̆ng phŭn kyâo. Giŏng Ơi Adai iâu ñu mơai. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu ƀuh ôh. Ơi Adai ƀu ƀuh tah ñu dŏp anŭn, ñu nao pă Ơi Adai ƀuh abih yang. Samơ̆ Ơi Adai iâu anŭn lông lăng ñu đôč. Adam laĭ: Ku, pơpă kơ nao? Ñu mơ̆ đuaĭ dŏp ih. Yua hơget thâo đuaĭ dŏp? Djơ̆ ƀing gơ̆ ƀơ̆ng boh kyâo khă. Ơ, mơi ƀơ̆ng laih. Iâu rai tơbiă rai. Hlơi brơi gơ̆ ƀơ̆ng? Adam ƀu ñen ôh ñu soh. Tơña laĭ: Ơ, kâo soh laih. Ih pap kâo đa. Mơ̆ng anŭn Yêsu Ơi Adai pap brơi anŭn. Ñu laĭ ƀu djơ̆ kâo, yua đah mơi ih brơi rai dŏ pơ anai anŭn. Ƀuah glaĭ Ơi Adai yua kơ đah mơi. Ơi Adai tơña: Hêwa, hlơi brơi ih ƀơ̆ng? Tơdah ñu laĭ: Ơ Ơi Adai pap brơi kâo, kâo soh laih kâo ƀơ̆ng. Ƀu laĭ ôh. Ala anai laĭ ƀơ̆ng huai djai ôh. Hiư̆m mă, Ơi Adai laĭ ala anai bĕ, mă laĭ. Ơi Adai pah. Ala, mơ̆ng mơ̆ng anai, ih ƀu hmâo lê băt tah. Ala hmâo lê, hrup hăng čik čă. Ñu thâo rui, ñu thâo băt, lê ñu. Sa mông anŭn ñu hlung goh. Kâo ƀuh amăng ia rơsĭ, ala anai hmâo lê thâo băt. Jing ala anŭn Ơi Adai ƀu tơm pah ôh. Anai sĭ. Ala ngă dih tơm pah hlung pih lê ñu. Đah mơi či juă kŏ ŏng. Ŏng či kĕ čoh đôl đah mơi. Đah mơi anŭn hăng ala jing ayăt tơdruă. Ơi Adai laĭ kơ Êwa: Mă mơ̆ng hrơi anai ih tơkeng ruă. Ơi Adai ƀu tơmpah ôh rơmô. Ơi Adai ƀu tơmpah ôh bui hlô mơnơ̆ng. Ñu tuh, ƀu hmâo ruă, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ đah mơi, hlơi pô tơkeng mơ̆ng Adam, biă mơ̆ng Adam, khŏm ruă. Tơlơi ruă anŭn jing Ơi Adai tơmpah. Wơ̆t tơdah ñu ruă tơ mơ̆n, samơ̆ ñu kiăng pơmơak kơ rơkơi ñu, ñu ăt kơtŭ tơlơi ruă mơ̆n. Samơ̆ Adam, Ơi Adai tơmpah ñu: Mă mơ̆ng hrơi anai, ih ƀu dŏ amăng đang anai ƀơ̆ng boh kyâo rơnŭk rơnua dơ̆ng tah. Ih tơbiă amăng đang anai, ih či mă bruă, đĕ hŏ ƀơi thơi ih kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai puh ñu tơbiă đuaĭ amăng đang Êđen. Yua kơ ƀu tui gưt. Mơ̆ng tơlơi ƀu tui gưt anŭn, jing tơlơi soh mŭt amăng ană mơnuih ta tŭ mă tơlơi sat ƀai. Truh pơ Kain, yua kơ tơlơi pơiăng mơ̆n pơdjai hơdơi ñu Abel. Truh tar anai. Yua anŭn hrơi anai ƀing ta hrăm akŏ ñu tui gưt kơ Ơi Adai. Ƀing hlơi tui gưt kơ Ơi Adai? Kâo tơña ƀing ta laĭ glaĭ, ơ ƀing ană mơi. Ƀing hlơi tui gưt kơ Ơi Adai? Ơ ƀing đah rơkơi. Ƀing hlơi tui gưt Ơi Adai? Ih sem anăm lŏn tơnah anai. Abih mơ̆ng lŏn tơnah anai arăng laĭ ană mơnuih ta giăm păn klai. Klăk lĕ triệu, klai lĕ tỷ. Jăt iâu klăk klai. Klăk lĕ triệu, klai lĕ tỷ. Arăng laĭ 1 tỷ mơnuih lŏn tơnah anai. Amăng anŭn arăng čŭ yap ai ñu hmâo mơkrah 4 tỷ gưt kơ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai. Ƀing hlơi tui gưt kơ Ơi Adai? Sa anai, ƀing thâo krăn Ơi Adai mơ̆ gưt kơ Ơi Adai. Ƀing ƀu thâo krăn Ơi Adai, ƀu thâo gưt Ơi Adai ôh. Ơi Adai laĭ ih mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, hrơi tơjuh anăm mă bruă ôh. Ƀing Israel thâo Ơi Adai ƀu mă bruă ôh hrơi tơjuh. Ƀing thâo krăn Ơi Adai. Ƀing hlơi anŭn, ƀing đaŏ sĭt thâo krăn Ơi Adai. Ƀing hlơi anŭn, ƀing rơgơi đaŏ kơjăp. Rơgơi ƀu hrăm anih prŏng ôh, hrăm anih lu ôh. Tơlơi rơgơi anai kiăng ƀing đaŏ kơjăp anŭn ƀing rơgơi. Amăng hră Mathiơ črăn 7, lăn 24, 25. Anai ñu laĭ ƀing rơgơi. Hlơi pô hmư̆ hăng tui gưt kơ tơlơi kâo pơhiăp anai, ñu kar hăng sa čô mơnuih rơgơi thâo pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Hmâo hơjan prŏng ia lip rơbŭ thel thut sang anŭn, ñu ƀu rơbuh ôh, yua kơ ñu dưi dŏ ƀơi anih lŏn kơjăp. Yêsu pơhmutu dua čô pơdơ̆ng sang, sa čô pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Ñu rơgơi ngă sang, su lŏn hlâo mơ̆, su tơnah hlâo mơ̆. Ră anai pap mă biă mă, čar Trung Quốc, čar Khač. Yua khua ñu sat, ană plơi pla ñu hrup ta anai. Ƀing sat anai hiam anai sat. Khua ñu dơ̆ng glaĭ Ơi Adai. Pơrai sang jơnum, taih sang Tin Lành, sang Công giáo. Taih Phật, sang Phật, taih abih. Ƀu mơ̆ yang. Yua anŭn Ơi Adai brơi kơhma̱l anai hơjan prŏng ia lip rơbŭ thel sang 100 năm. Kơjăp, ia hơjan rai rơbŭ thel, dlưh čah abih. Hrăm ñu laĭ, hlơi pô hmư̆ hăng gưt tui ñu anŭn rơgơi kar sa čô pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn kơjăp. Hlơi pô đaŏ hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ƀu ngă tui ôh, kơ ta čơnăm. Anai hlơi pô đaŏ hmư̆ ngă tui ñu anŭn jing rơgơi dŏ kơjăp. Kiăng laĭ, hmâo tơlơi plư. Tơlơi đaŏ pơkŏn jak, tơlơi đaŏ pơkŏn plư, ñu ƀu tui tơlơi đaŏ pơkŏn ôh. Ƀing anŭn yơh dŏ kơjăp ƀu lê̆ ôh plư. Ră anai amăng tơlơi đaŏ lu biă mă. Đaŏ kơ Ơi Adai amĭ. Đaŏ kơ lu tơlơi đaŏ pơkŏn. Jrai ta hmâo Mêranai Thanh Khiết. Mlâo hyu čăk ta anăn Tin Lành Thanh Khiết. Ih khiết mơ̆n, ih rơgoh mơ̆n, ih laĭ ƀing đaŏ tơlơi rơgoh. Kâo mlâo hyu čăk anăn rơgoh, ta rơgoh abih wơ̆t. Ƀing trưởng lão, ƀing đaŏ tha, kơdrơ̆ng, ƀing Ngũ Tuần, ƀing Baptist, ƀing Cơ Đốc Phục Lâm, ƀing Liên Hiệp Cơ Đốc, ƀing Cơ Đốc Truyền Giáo, Phúc Âm Truyền Giáo, kơt keng tơbiă rai amăng lŏn tơnah anai. Mơ̆ng ƀing đaŏ sa Ơi Adai tơlơi pơhiam Việt Nam, Hội Tin Lành Việt Nam. Čơlah đuaĭ, đuaĭ tui giáo phái pơkŏn yua kơ kiăng kơ hmâo bruă chức vụ. Yua kơ dram gơnam arăng djru dih, hơi, ih đuaĭ tui kâo bĕ, kâo či brơi ih prăk tŭm anai tŭm anai. Sa čô thư ký amăng sa Ơi Adai Thanh An. Ñu mă prăk mơ̆ng Thái Lan dih pơkra sang jơnum ƀing đaŏ gah trưởng lão. Samơ̆ ơi mục sư ñu anŭn ngă hĭ sang pô ñu. Iâu ƀing đaŏ pơčơprŏng dih pĕh kơ dôm pluh čô nao lĕ khăn thăn. Ƀu ƀuh sang nhà nguyện ôh, mă ƀuh sang pô ñu. Ƀing Jrai ta, nah, mă prăk arăng djru ngă sang Ơi Adai, ngă sang pô ñu. Biă đuaĭ kơ bruh, đuaĭ glaĭ Hội Thánh Việt Nam, dŏ glaĭ huyện Chư Prông, Thanh An. Krơ hơčô mục sư ñu, dŏ glaĭ. Ƀu thâo ngă tah, ƀing triu đuaĭ kơ, đuaĭ tui anai jing mơ̆ Thanh An. Ñu rơkâo kiăng mŭt glaĭ amăng mục sư gah Hội Thánh Việt Nam. Malaki, nhà tổng hội dih. Ñu hmâo bằng ƀĭ. Hmâo bằng bài tập, bốn tập Chúa Cứu Thế. Malaki lĕ bài Chúa Cứu Thế lĕ ƀing djru bình thường đôč hrăm. Ƀu dưi brơi ñu mục sư. Ñu dŏ jơla kơ ta dôm blan, kiăng đuaĭ glaĭ, plư tha sang yang. Bơnai ñu. Ih đuaĭ tui kâo wơ̆t mŭt gah trưởng lão, kâo brơi ih 1,2 triệu 1 tháng. Bơnai pơhiăp. Thư ký sa Ơi Adai Thanh An, hlŏng đuaĭ tui hlâo dua ñu mŭt tui tih hlâo. Lu ƀing đaŏ amăng sa Ơi Adai tơlơi pơhiam Việt Nam anai, đuaĭ tui giáo phái pơkŏn yua kơ prăk kăk. Yua kơ ngă bruă chức vụ. Ƀing trưởng lão nao plư ơi lĕ na. Ñu dŏ pơ La Sơn ngă mục sư gah trưởng lão. Ñu ơi lĕ na djơ̆ ih ngă mục sư pơ. Ih dŭm thŭn mă bruă kâo 25 năm. Na kâo či mục sư. Ih đuaĭ tui kâo wơ̆t, kâo či brơi ih ngă mục sư. Ơi lĕ na lĕ ih thâo mơ̆n mục sư prăp met tơlơi či nao war apui ih hmâo mơ̆ hlơi pô ngă mục sư. Đĭ se đuaĭ đuaĭ hlâo ƀu păn hiăp ơi lĕ na ta. Lu biă mă tơlơi plư ƀing ta răng mă bĕ. Yua kơ pơdjơ̆ pơsao, tơlơi pơhil, hiăp sat, tơdruă, tah tai, kiăng pơmă sua djă akŏ, lui hĭ tơlơi đaŏ Hội Thánh Việt Nam anai kiaŏ tui giáo phái pơkŏn. Yua anŭn ƀing giáo phái pơkŏn kiăng pơgop mă hăng tổng hội ƀing ta ƀu tŭ ư. Yua hơget? Yua kơ ñu hiăp sat glaĭ amăng sa Ơi Adai Hội Thánh Việt Nam. Laih anŭn klah đuaĭ tui pơkŏn kiăng mơñup jing sa. Anŭn jing hĭ tơpul kah akŏ pha phung amăng hră Yut čih. Lu hră pơkŏn čih pơthâo brơi ƀing ta răng. Ƀing ta gưt kơ Ơi Adai. Kơdơ̆ng ƀu lê̆ ôh amăng tơlơi Ơi Adai, yang sat plư. 1 Yôhan črăn 4 lăn 7 B hiư̆m pă ñu laĭ. Hlơi pô thâo krăn Ơi Adai, hlơi thâo krăn. Hlơi thâo khăp kơ Ơi Adai, laih khăp kơ ayŏng adơi ñu, ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai jing phŭn tơlơi khăp. Hlơi thâo khăp kah jing ană Ơi Adai. Hlơi pô thâo khăp kah ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Ih ƀu thâo khăp ôh pơkah amăng plơi pla ta, pơkah dua, kah klâo, kah kơnung, kah djuai, pơkah Yuan, kah Jrai. Ih laĭ ih thâo krăn Ơi Adai. Hră 1 Yôhan črăn 4 lăn 7. Hlơi thâo khăp ñu anŭn jing ană Ơi Adai. Hlơi thâo khăp ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Ih hmâo laih tơlơi đaŏ ih, tơdah ih ƀuh tơlơi đaŏ Hội Thánh Việt Nam anai, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ih đuaĭ nao yap hĭ pơkŏn hiam, geh, ih rơgơi. Hrup hăng đaŏ pơkŏn, ngŏ đaŏ ƀing Cơ Đốc Phục Lâm, ƀu geh ôh, đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai mĕ, Ơi Adai mĕ anŭn. Đức Chúa Trời mĕ anŭn. Ih wơ̆t glaĭ Hội Thánh Việt Nam, anŭn jing rơgơi. Anai ih đaŏ kơjăp bĕ, djơ̆ bĕ, geh lĕ ih prŏng nao yua kơ Yuan anai chức vụ, yua kơ prăk kăk plơi plư. Ih anŭn tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi khăp ayŏng adơi ôh, pơklah ayŏng adơi. Pơkah pha phung, pơkah pha kơnung djuai, ñu anŭn ƀu hmâo nao plơi hiam Ơi Adai ôh. Amăng Galati, amăng Êphêsô čih kơt keng yơh. Dua ƀing hlơi? Ƀing khăp kơ Ơi Adai. Ƀing anŭn yơh gưt kơ Ơi Adai. Mathiơ črăn 22, lăn 37, 38. Hmâo sa čô ƀing Pharisi pơala brơi gơ̆p ñu nao tơña Yêsu. Amăng abih tơlơi juăt, juăt, juăt hơget prŏng hloh abih bang? Yêsu laĭ: Ih khŏm khăp kơ Ơi Adai ih, abih pran jua, abih tơmin, abih bơngăt, abih kơtang ih. Anŭn jing tơlơi juăt mơnuih sa ih yom hloh. Tơlơi juăt mơnuih dua anai ăt yom kar kaĭ mơ̆n. Khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih, kar hăng ih khăp kơ ih pô. Kâo ƀu hao ƀơ̆ng mih. Kâo khŏm pha brơi kơ ƀơ̆ng mih mơ̆n. Kâo ƀu kiăng ƀơ̆ng phĭ ôh. Kâo ƀu pha brơi ôh phĭ ƀơi pơkŏn. Kâo thâo krăn anai jing ruă. Kâo ƀu pha brơi pơkŏn yua ôh, yua kơ kâo mĭn anai. Kâo ƀu kiăng ôh arăng klĕ gơnam kâo, kâo ƀu klĕ gơnam arăng ôh. Jing ih khăp tơdruă ƀu lĕ. Kâo ƀu kiăng ôh hiăp sat kơ kâo, yua kâo khăp kâo, kâo kiăng hmư̆ hiam lĕ, kâo ƀu hiăp sat ôh pô pơkŏn, yua kơ kâo khăp pô pơkŏn, hrup hăng khăp kơ pô, kâo ƀu hiăp sat ôh. Kâo kiăng arăng djru kâo, samơ̆ kâo khŏm djru arăng. Anŭn jing kiăng pơdah brơi lĕ tơlơi khăp tơdruă. Khăp mơnuih pơkŏn kar hăng khăp. Ih rai pĭt. Ih rơŏt. Ih kiăng săm băn. Ih ƀuh nao mơi ih rơkơi ih. Ñu juă hĭ băn. Ih mă băn ih săm brơi ñu. Jing ih khăp kơ ñu, ih khăp ih pô. Ih hmâo dram gơnam ih ƀuh ană ih. Ñu kơƀah ñu tơnap, ih pha brơi ană ih. Jing ih khăp ih pô bĕ. Hrơi anai djru ñu, glaĭ dih arăng djru ih. Ih ngă hiam ih hrơi anai, ih ngă hiam arăng hrơi anai, glaĭ dih arăng ngă hiam kơ ih. Ih ngă sat arăng hrơi anai, glaĭ dih ih ngă sat glaĭ. Hmâo lu mơnuih pơgao ƀu kiăng luă gŭ ôh. Thâo bĕ ta nao lăn soh. Thâo bĕ ta đaŏ ƀu gih. Ta jrŏk jơlan, tlaih đuaĭ mơ̆ng phŭn. Ƀu luă gŭ ôh. Laih anŭn gir jum sang pơpô. Kâo nao čuă ngui laih dua klâo boh sang. Thâo mĭn anai ƀu gih. Samơ̆ prơ̆ng. Lĕ mĭn jơnum pô mơi dua amĭ ană ama ană. Geh anai, tơdah amăng plơi pla ƀu hmâo sang jơnum ôh. Ih jơnum sang pô ih. Huai anai, geh anai. Yua hră pơhiăp lĕ, pơpă hmâo dua čô pơgop hơbĭt, rơkâo Ơi Adai pha brơi. Klâo čô pơgop hơbĭt. Ƀu hmâo mơnuih hlơi tah kơnơ̆ng klâo čô đôč pơgop hơbĭt amăng anăn Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm. Ƀing ta yua lăn anŭn bah pơgêh kơ ta. Hră Ơi Adai hiăp hmâo dua klâo čô, mơi dua klâo čô, amĭ ană, ama ană mơi, mơi jơnum hơbĭt. Samơ̆ amăng sang Ơi Adai ƀing ta plơi Breng hmâo sang jơnum. Amăng tơlơi Ơi Adai ta hmâo sang jơnum. Ih pơkah mơnuih. Ih bơnai jơnum, ih mlâo hyu, yua kơ ih đưm đih hiăp sat hơget. Anŭn jing tơlơi pơgao. Yua ih khŏm luă gŭ, ô, kâo soh laih jrŏk jơlan. Kâo luă gŭ wơ̆t glaĭ jơnum bĕ. Anŭn jing hiam. Yua anŭn yơh, ih laĭ ih thâo Ơi Adai. Hră pơhiăp mơ̆n ñu laĭ. Ih pơrơmut ayŏng adơi ih. Ih reh ayŏng adơi ih. Jing ih ƀlŏr đôč. Hră Ơi Adai pơhiăp čih anai. Ƀing ta kiăng kâo đŏk mơ̆n. Tơdah hlơi pô ñu laĭ thâo Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu gưt kơ tơlơi pơtă ôh, mơnuih anŭn jing ha čô ƀlŏr đôč, laih anŭn tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ñu ôh. Samơ̆ hlơi pô ñu gưt tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi ñu khăp kơ Ơi Adai jing klă tum. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀing ta thâo, ƀing ta lir pơgop hơbĭt hăng Ơi Adai. Yua anŭn rĭm čô ƀing ta sem glaĭ. Ta khŏm luă gŭ, ta soh glaĭ wơ̆t glaĭ. Sa čô ană čơlah. Ñu rơkâo ama, ñu ơ ama, ih pha brơi dram gơnam kâo anai, rai anŭn kâo či nao. Tui kâo kiăng yua. Ñu prai abih dram gơnam ñu. Ñu mĭn ñu tơnap, ñu mĭn gleh. Abih laih prăk kăk ñu, mă bruă arăng tơnap tap biă mă. Rơkâo mă bruă arăng brơi ñu wai bui. Ñu wa jăk, samơ̆ ñu mĭn glaĭ, ñu hiam hloh kơ ƀơ̆ng hrŏm tak bui tơ mơ̆n. Ñu kiăng mă ƀơ̆ng, arăng laĭ ƀu dưi ôh, pioh kơ bui ƀơ̆ng. Ñu wa krĕk kơ glaĭ. Ama kâo hmâo lu dram gơnam, hmâo lu mlŭn mă bruă. Kâo pô djai tơ wa. Kâo či wơ̆t glaĭ pơ ama kâo, kâo či laĭ, kâo ƀu lăp ôh jing ană ih, brơi kâo yap jing sa čô hlŭn tơ mơ̆n, pô mă bruă. Kâo jing hlŭn pô mă bruă, hiam hloh kâo rơngai. Ƀing ta kiăng rơngai, samơ̆ ƀing ta thâo, ƀing ta jing hlŭn. Tơdah wơ̆t glaĭ jing hlŭn kơ Ơi Adai, ta dŏ kơyŭ tơlơi dưi arăng git gai. Ta jing mơyun hiam hloh kơ ta rơngai mơ̆n. Jing ngă tơlơi mơyun hiam. Klâo dơ̆ng, ƀing hlơi gưt kơ Ơi Adai, ƀing khăp tơdruă, hăng tơlơi ƀing khăp Ơi Adai anai, ƀing khăp tơdruă, ƀing jing ană Ơi Adai. 1 Yôhan črăn 4 lăn 8. Hlơi pô ñu khăp, hlơi pô ñu ƀu thâo khăp ôh, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, yua kơ Ơi Adai jing thâo khăp. Kâo đŏk glaĭ mơ̆ng lăn 7 dơ̆ng. Ơ ayŏng adơi kâo khăp hơi, brơi ƀing gih khăp tơdruă, yua kơ tơlơi khăp anŭn tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi thâo khăp jing ană Ơi Adai. Laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Ta nao tal dua, dua prŏng. Ƀing hlơi ƀu thâo gưt kơ Ơi Adai ôh. Sa, ƀing ka đaŏ kơ Ơi Adai ôh. 1 Yôhan črăn 2 lăn 3 lăn 7. Anai yơh pơdah brơi ƀing ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Tơdah ñu laĭ kâo thâo krăn Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu gưt ôh kơ Ơi Adai ôh. Ñu jing hiăp ƀlŏr. Ƀing hiăp ƀlŏr. Tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ñu, kiăng laĭ Yêsu ƀu dŏ amăng ñu. Ih laĭ ih khăp kơ Ơi Adai. Amĭ ih ƀu khăp, ama ih ƀu khăp, ayŏng adơi ih ƀu khăp. Ƀing khua pơtô mục sư sô, đăp đưm dih ih ƀu khăp ôh. Hmâo ƀing ayŏng adơi đaŏ pơkŏn ñu laĭ: Mơi klah đuaĭ mơ̆ng sang Ơi Adai Hội Thánh Việt Nam. Yua kơ ƀing Ding kơna ƀơ̆ng prăk. Kâo chứng kiến hŏ. Ayŏng adơi čar Mi dih, arăng nao gơ̆ng jơlan. Ơ, amăng sa adai amăng Việt Nam anai tơnap tap kơƀah biă mă. Ƀing djru abih bang grê Yuan gŏp bĭt pơyơr sa prăk anŭn kiăng djru glaĭ ƀing mơnuih tơnap. Hlơi mă prăk pơthâo krăn ôh. Samơ̆ hmâo sa čô ƀing čar Mi bưp kâo tơña. Gih ƀuh mơ̆n prăk ƀing gơmơi djru. Kâo mơi ƀu hmâo mă ôh. Kâo đĭ xe tơwang mơ̆ng Pleiku anai truh pơ huyện Chư Pưh dih là 60-70 cây số đĭ tơwang. Glaĭ đĭ xe tơwang mơ̆n. Tơdơi anŭn kâo hmâo mă hĭ blơi mục sư Thu brơi kâo boh xe Suzuki. Xe lĕ, xe mô tha. Suzuki sô anim. Đĭ anim. Ñu ña ƀuh ƀĭ prăk ƀing gơmơi gŏp bĭt, gơmơi ƀu ƀuh ôh lah. Ñu gơmơi đu jăk lah. Hơi, thâo krăn ôh hlơi mă prăk ƀing gih. Anŭn ñu đing, lĕ Malaki hmâo xe 12 chỗ ngồi. Kâo ngă thủ quỹ, ban hiệp nguyện. Kâo djă prăk. Gŏp abih bang ƀing mục sư truyền đạo Gia Lai anai mŭk phung gơmơi. Pioh glaĭ ƀing gơmơi gŏp bĭt. Blơi boh xe 80 triệu, prăk kâo djă brơi anŭn. Prăk ƀu djơ̆ Malaki ôh. Anŭn ƀing ñu ƀu thâo ƀuh ôh lăn anŭn ñu lĕ đing Malaki anai mă prăk blơi xe. Pơ ơi Sar lĕ đĭ xe Honda, grô xe, grô xe, grô xe, hmâo sang hiam. Ñu lĕ ơi Sar yơh mă prăk ƀing grê tăn. Kâo lĕ ñu ña kâo, kâo lĕ ƀu ôh, ơi Sar lĕ rơgơi grô xe. Blơi xe, grô xe, blơi grê xe ñu hmâo anŭn. Dua nah. Ñu ƀu ngă ôh. Anŭn ñu lĕ ƀing ding kơna ƀơ̆ng prăk. Đuaĭ bĕ ta. Thành lập hội thánh Tin Lành grê ta. Sai lầm rồi. Malaki hmâo sang, kâo djă prăk pul iâu laĭ. Malaki ngă sang gah yŭ, sang hơngŏ lĕ pul iâu laĭ ngă sang 23 triệu. Kâo djă prăk. Kâo brơi Malaki djru ngă sang anŭn 23 triệu. Sang tơ̆ng hơngŏ lĕ sang hrăm kơ abih bang amăng tỉnh Gia Lai, hrăm anŭn. Ñu lĕ Malaki ƀơ̆ng prăk. Ding kơna ƀơ̆ng prăk. Đing soh sat. Ih ƀu jing ană Ơi Adai ôh. Ta jing ană Ơi Adai, ih jao kơ Ơi Adai. Yua anŭn ƀing Jrai ta čơlah, yua biă mơ̆ng kơ prăk kăk. Luă gŭ bĕ, wơ̆t glaĭ kơhma̱l soh. Ih ngă tui anŭn ƀu kah bưp. Ƀing hlơi ƀu hmâo tui gưt asăp Ơi Adai. Ƀing đaŏ mơ̆n, ƀing đaŏ yua kơ dram gơnam, ƀing đaŏ mơ̆ yua kơ glai tơnah, ƀing đaŏ ka pơplih kơ phrâo, hiam hiam ka ngă khua hơdip ñu ôh. Mathiơ črăn 7, 26, 27. Hmâo tơlơi pơhmu tŭ kơ dua čô pơdơ̆ng sang. Sa čô rơgơi, sa čô mlŭk. Ñu laĭ sa čô pô mlŭk anai pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Ñu ngă sang ñu kơ mô tô 100 triệu, ƀôdah 1 tỷ. Pô thợ ngă sang djăp anai, hiam anai, boh tâo anai, čuah anai, pơsơi anai, đŭk anai. Samơ̆ tur ñu anŭn čuah. Ƀu hmâo lŏn kơjăp ôh. Hiam anai sang anŭn. Ka hmâo jăn prŏng djăp anai. Tơl hmâo jăn prŏng ƀu thel. Tang kơr hĭ čuah tơbiă sang glưh čah. Grŏm jua ñir tang biă mă. Yêsu kiăng laĭ, hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơtă, ƀu ngă tui ôh. Kar sa čô mơnuih dơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Đaŏ Ơi Adai mơ̆ng ơi yă lŏng dih, đaŏ Ơi Adai mơ̆ng ơi sang dih, đaŏ Ơi Adai mơ̆ng thŭn 75. Samơ̆ ƀu kơjăp ôh amăng tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anai ôh ding kơna ƀơ̆ng prăk, đuaĭ bĕ ta, brâo. Angĭn hơjan bŭ thel klă Ih rơbuh laih. Kâo arăng ƀu đing ôh kâo mă prăk, yua kâo rin. Lăng sang kâo ta tăn, xe kâo ta tăn, arăng ƀu đing ôh, samơ̆ pô pơkŏn đing. Kâo blang pơ anai pơtơgŭt. Anai yơh jing brơi ta thâo krăn. Hlơi pô ñu đaŏ tui, đaŏ yua dram gơnam, đaŏ yua kơ pô anai yua pô adih. Ih anŭn jing sa čô mơnuih pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Ih đaŏ kơ anai, hơduah tơnap Việt Nam, đuaĭ hĭ nao miền Nam, ih lui miền Nam, ih nao Thanh Khiết, ih lui Thanh Khiết, ih nao Trưởng Lão, ih lui Trưởng Lão, ih nao Baptist, ih lui Baptist, ih nao miền Ngũ Tuần, ih lui Ngũ Tuần, ih nao Cơ Đốc Truyền Giáo, ih lui Trưởng Lão, ih nao pơ Trưởng Lão. Tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă, ƀu hmâo tur, ƀu hmâo phŭn. Dua čô ơi khua pơtô Yuan. Ñu hrăm rơgơi biă, mục sư Đoàn Miêng ñu laĭ anai. Pô anai lĕ rơgơi biă mă, kâo pơtô blang, ƀu hmâo hlơi hloh ôh ñu rơgơi. Anăn ñu mục sư Đinh Tự. Djơ̆ ñu ngă hội trưởng rơgơi biă mă. Cuối cùng čơlah mơ̆ hội thánh Việt Nam, Trần Mai, laih anŭn Đinh Ái, gŏp pĭt jing sa nao giáo phái anŭn. Cuối cùng dua ñu pơmă, klâo ñu pơmă prăk, pơkah hĭ klâo giáo phái. Trần Mai phara, Đinh Tự phara, laih anŭn Đinh Ái phara, ngă phara mục sư. Phara giáo phái, pơmă sua kơ dram gơnam. Anŭn Yuan anŭn. Grê hloh kơ anŭn dơ̆ng bơh. Mlâo hyu biă mă. Dơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Klâo. Hơget tơlơi ñu pơtă? Ơi Adai pơtă tơlơi hơget? Brơi ta khŏm gưt. Khăp bĕ Khua Yang Ơi Adai ih, abih pran jua, abih bơngăt, abih tơlơi pơmĭn, abih kơtang. Anai jing tơlơi juăt mơnuih sa yom hloh, djă bĕ tơlơi đaŏ anai. Kơ anai pơtă dơ̆ng, khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih kar hăng ih khăp kơ ih pô, ƀôdah kar hăng Yêsu mă khăp ih laih. Anai jing tơlơi juăt mơnuih dua yom kar kaĭ mơ̆n. Yôhan črăn 13, lan 24. Ñu čih tui anai. Kâo brơi kơ ƀing gih tơlơi juăt phrâo anai. Khăp bĕ tơdruă ƀing gih tui hăng kâo hmâo khăp kơ ƀing gih. Brơi ƀing gih thâo khăp tơdruă kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ƀing gih khăp tơdruă, mơ̆ng anŭn yơh arăng či thâo krăn ƀing gih jing ding kơna kâo. Yêsu pơtă. Kâo rơkâo sa wơ̆t dơ̆ng, Yêsu pơtă. Ƀu djơ̆ mơnuih pơtă ôh. Kâo brơi ƀing gih sa tơlơi juăt phrâo anai, khăp bĕ tơdruă ƀing gih, tui hăng kâo hmâo khăp ƀing gih, brơi kơ ƀing gih khăp tơdruă kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ƀing gih thâo khăp tơdruă, mơ̆ng anŭn yơh arăng či thâo krăn ƀing gih jing ƀing đaŏ. Ƀing ta jing ƀing đaŏ hă ƀĭ? Hlơi pô ñu laĭ ñu đaŏ, hlơi pô ñu laĭ thâo krăn Ơi Adai, ƀu thâo khăp ôh ayŏng adơi amĭ ama adơi amai phung wang anŭn, ih ƀlŏr đôč. Hă pơhiăp laĭ. Yôhan črăn 2 lŏn 21 dơ̆ng. 1 Yôhan črăn 2 lŏn 21. 1 Yôhan črăn 2 lŏn 21. Tơpă ñu, Yôhan črăn 14, lŏn 14 lŏn 21. Tơpă ñu, Yôhan črăn 14 lŏn 21. Hlơi hmâo tŭ mă hiăp kâo hmâo pơtăn hăng gưt tui, ñu anŭn khăp kơ kâo. Hlơi pô khăp kơ kâo, kâo či khăp glaĭ kơ ñu, laih anŭn pơdah kâo pô kơ ñu. Khăp gưt. Pă dơ̆ng, tơlơi tŭ yua kơ ƀing tui gưt kơ Ơi Adai. Sa, Ơi Adai khăp kơ ñu. Hlơi pô gưt kơ Ơi Adai, Ơi Adai či khăp kơ ñu. Kâo đŏk mơ̆ng ta Yôhan črăn 14 lŏn 21 ta. Hlơi tŭ mă hiăp kâo pơtăn hăng gưt tui, ñu khăp kơ kâo, hlơi pô khăp kơ kâo, kâo či khăp glaĭ kơ ñu. Laih anŭn pơdah kâo pô kơ ñu. Ƀu ƀĭ. Dua dơ̆ng, tơlơi tŭ yua kơ hlơi pô gưt kơ Ơi Adai. Ơi Adai dŏ hrŏm ñu. Črăn Yôhan črăn 14 lŏn 24. Pap ñu črăn 23 hă, mơ̆ng 23. Yôhan črăn 14 lŏn 23 anai. Tơdah hlơi pô khăp kơ kâo, ñu či gưt hiăp kâo pơtăn, Ama kâo či khăp kơ ñu, gơmơi či nao pơ ñu, laih anŭn dŏ hrŏm hăng ñu. Hlơi pô hmư̆ gưt tui, ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu khăp Ơi Adai, Ơi Adai khăp kơ ñu, Ơi Adai dŏ hrŏm ñu. Hmâo lu giáo phái, hmâo lu tơlơi đaŏ phara. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭ. Ih jơnum lu ƀôdah ƀiă. Ƀu laĭ ôh. Jơnum lu Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n, jơnum ƀiă Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆n, samơ̆ Ơi Adai či dŏ hrŏm kơ hlơi pô ñu khăp kơ Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, gưt Ơi Adai, ngă tui Ơi Adai kiăng, thâo khăp tơdruă, ñu anŭn, anih anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Anih pă hmâo tơlơi jơnum, ƀu thâo khăp tơdruă ôh, ƀu thâo gưt tui Ơi Adai pơtă ôh. Ơi Adai khăp, ih ƀu khăp ôh. Ơi Adai pap, ih ƀu thâo pap ôh. Ơi Adai rơnŭk rơnua, ih ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ơi Adai rơnŏm, ih ƀu thâo rơnŏm ôh. Ih laĭ jơnum anŭn ană mơnuih đôč dŏ, Ơi Adai ƀu dŏ hrŏm ih ôh. Huĭ hyưt biă mă yơh. Tơdah ta laĭ jơnum lu, ƀing Hồi giáo lu biă mă jơnum. Hơwơ̆t ñu jơnum lĕ 100, 1 triệu, 10 triệu, 20 triệu ƀing Hồi giáo jơnum. Samơ̆ Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆n, ƀu dŏ ôh, yua kơ đaŏ ƀu gih. Klâo dơ̆ng, tơlơi tŭ yua kơ ƀing tui gưt kơ Ơi Adai. Klâo, jing ană Ơi Adai. Hlơi jing ană Ơi Adai, hlơi lŏm gah Ơi Adai, ñu anŭn hơdip, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. 1 Yôhan 4, lăn 6, lăn 7. Kâo đŏk ƀing ta. 1 Yôhan črăn 4, lăn 6, lăn 7. 1 Yôhan črăn 4 lăn 6 lăn 7 čih tui anai. Samơ̆ ƀing ta lŏm kơ Ơi Adai, hlơi pô thâo krăn Ơi Adai, ñu hmư̆ ƀing ta, hlơi pô ƀu jing kơ Ơi Adai ôh, ñu ƀu hmư̆ ƀing ta ôh. Hăng tơlơi anŭn ta thâo krăn Yang Bơngăt Sĭt, laih anŭn Yang ƀlŏr yơh. Hră anai rup rơđah biă mă. Tơdah ih laĭ ih đaŏ Ơi Adai, ih kơkuh pơpŭ Ơi Adai jum sang anŏ, ƀôdah jum mơnuih mlô. Samơ̆ ih sem glaĭ anai, čang glaĭ mơnil, mă mơnil lăng glaĭ ƀô̆ ta, lăng glaĭ tơlơi đaŏ ta, lăng anih jơnum ta, hmâo Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀĭ. Rŏk kơ sa wơ̆t anai. Samơ̆ ƀing ta lŏm kơ Ơi Adai, hlơi pô thâo krăn Ơi Adai, ñu lŏm Ơi Adai, ñu hmư̆ ƀing ta, hmư̆ ƀing ta, hmư̆ ƀing ding kơna khua pô pơtô, pô pơtô tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai iâu kâo thŭn năm 72. Kâo hmâo tơlơi pơrâo prŏng phục hưng Yuan lĕ. Mơ̆ng Đà Lạt, mơ̆ng Ƀuôn Thuột, mơ̆ng Gia Lai. Hmâo lăm čơ̆ng bruă Yang Ơi Adai. Kâo hia. Ơi Adai kâo kiăng nao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀuôn Thuột. Kâo hngah, kâo lăng lĕ pô kâo ƀu lăp ôh. Kâo glaĭ hrăm dơ̆ng, hrăm sang hră dơ̆ng, 1 thŭn dơ̆ng, truh năm 73. Tiếp tục Ơi Adai iâu. Kâo hngah, 20 piuh. Thầy piuh pô plơi Blang 1. Nộp hồ sơ hrơi sa mơi či nộp hồ sơ Ƀuôn Thuột nao hrăm sư phạm. Cuối cùng Ơi Adai iâu kâo hrơi năm. Glaĭ mơ̆ng hrăm adoh hrơi năm, Ơi Adai ih ngă pŭk păk. Iâu kâo. Truh 1 mông mlam. Kâo hngah yua kơ kâo lăng lĕ kâo ƀu lăp ôh. Samơ̆ 1 mông mlam kâo tơŭt, iâu laĭ Ơi Adai kâo jao phông phang. Plih drơi jăn kâo, čhul pŭ. Mơguah hrơi tơjuh kâo nao phaih pơ sang jơnum. Kâo laĭ Ơi Adai iâu anai anai. Mai Sron nao mă ngăn kâo. Ơ Sôl. Mơnuih lăng kiăng glai, Ơi Adai lăng lăm. Kâo ƀu iâu laĭ brơi Ơi Adai iâu ih ôh. Kâo iâu laĭ ƀing hiam drơi jăn, ƀing plên djơ̆ hăng Gôliat čih. Kâo laĭ bơni kơ ih, ih ƀuh djơ̆ anai. Kâo lăng kâo ƀu lăp anai. Ñu laĭ Ơi Adai ƀuh mơ̆ng lăm. Ơi Misen anai ƀu djơ̆ mơnuih ruah ôh, Ơi Adai ruah. Ană mơnuih hngah tơ mơ̆n, samơ̆ Ơi Adai ruah. Hlơi pô gưt kơ ƀing ta, ñu anŭn jing ƀing lŏm kơ ta. Hlơi pô ƀu hmư̆ ƀing ta ôh, ñu anŭn jing hlơi? Dŏ gah yang ƀlŏr. Ƀing ta sem lăng. Yêsu jao bruă tơlăng klâo čô. Sa čô rơma tơlăng, sa čô dua tơlăng, sa čô tơlăng. Rơma tơlăng gưt asăp nao pơjing brơi hmâo rơma tơlăng dơ̆ng jing 10 tơlăng. Sa čô dua tơlăng nao gưt asăp nao ngă pơjing brơi nao hmâo dơ̆ng dua tơlăng jing pă tơlăng. Samơ̆ sa čô djă tơlăng anai ƀu gưt asăp ôh. Ñu anŭn mă kơmlai đôč đač. Kâo gleh nao sĭ mơnia dua čan. Kơmlai brơi kơ ñu. Kâo ƀu ngă. Kâo nao mŭk hĭ ñu. Dŏ ñu rai kâo brơi glaĭ. Khua ñu rai tơña pô rơma tơlăng. Ơ, kâo hmâo rơma tơlăng hĕ, brơi ih rơma tơlăng 10 tơlăng. Ơ, ding kơna tong ten pă klă ih rai mă tơlơi bơni ih. Pô dua. Ơ ding, brơi kâo ih, brơi kâo dua, kâo hmâo dua dơ̆ng jing pă. Pô khua ñu laĭ, ơ ding kơna tong ten tơpă klă. Rai mă gơnam bơni pơ ih. Sa pô sa ñu laĭ kâo či hmâo mơ̆n. Yua ñu či hmâo rơma, ñu hmâo 10, dua či hmâo pă, kâo sa hmâo sa, ƀu rơngiă ôh. Ơ pô sa, hĕ, ding kơna. Kâo djă gơnam ih, tơdah kâo sĭ mơnia dua čan huĭ kơ lŭp, huĭ rơngiă. Kâo nao mŭk hĭ wơ̆t, ră anai gơnam ih kâo brơi glaĭ ih. Ih nao dôñ pơ anih, ih ƀu hmâo jai. Ih nao mă mơ̆ng anih hmâo puă. Khua ñu laĭ, ơ ding kơna alah tong ten ah. Ih ƀu kiăng ngă, ih jao pô pơkŏn ngă, gih nao mŭk hĭ ñu. Yêsu, pô khua ñu laĭ, ơ ding kơna sat ƀai ah. Mă glŏm anai ƀing kơnăm mơmŏt hăng čŏk hia. Ơi Adai jao bruă ƀing ta. Ƀing ta ƀu giŏng laih bruă. Gưt asăp ƀing laĭ. Rĭm čô ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ laĭ. Ƀing hlơi tŭ gưt Ơi Adai. Ta dơ̆ng glaĭ. Dua, ƀing hlơi ƀu tŭ gưt Ơi Adai. Klâo. Hơget tơlơi Ơi Adai pơtă kiăng gưt tui. Pă, ta tŭ yua kơ ƀing gưt asăp Ơi Adai. Ƀing ta sem glaĭ ta. Hiư̆m pă. Iâu laĭ hơbĭt. Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Yang Bơngăt Hiam. Bơni Ih hmâo pha brơi gơmơi hrăm. Bơni Ih pha brơi gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih. Ih kiăng gơmơi hmư̆ đaŏ laih anŭn gưt. Ơ Khua Yang, kâo hmư̆ laih tơlơi pơtă. Kâo kiăng biă mă yơh ngă tui. Ơ Khua Yang, hmâo tơlơi tŭ, tơlơi wơ̆t, tơlơi nuă nuă, tơlơi gleh glan, tăp năng kâo ka ngă tui hiam tŭm djŏp ôh anăp Ih. Ih pap kâo đa. Kâo kiăng ngă tui tŭm djŏp tui Ih hmâo pơtă anŭn. Tơlơi Ih pơtă anŭn kiăng khăp kơ Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang. Samơ̆ ăt hmâo mơ̆n kâo khăp glaĭ kâo pô. Laih anŭn kâo ka khăp tŭm ôh kơ Ih abih pran jua. Djơ̆ hrơi kâo ka ngă tui djŏp tŭm tơlơi Ih pơtă ôh. Ih pap kơ kâo đa bĕ, Khua Yang. Ih pơtă kâo kiăng kơ khăp kơ mơnuih jum dar, kah khăp kơ kâo pô. Kâo gir ngă tui mơ̆n samơ̆ ka anăm ôh, dŏ kơƀah đôč ôh Khua Yang. Hmâo pô kâo khăp, hmâo pô kâo reh, hmâo pô kâo kiăng ngă hiam, hmâo pô kâo ƀu kiăng ngă hiam. Čơđeh tŭ ôh Khua Yang, Ih pap kâo đa. Ih kiăng gơmơi khăp kơ tơdruă kar Ih khăp gơmơi laih, Ih khăp kơ kâo pơsăn pô Ih pơdjai kơyâo bơrkal yua kơ kâo. Ơ Khua Yang Ơi Adai. Ih djru kâo đa kiăng kâo hmâo tơlơi mơyang, tơlơi dưi, kiăng kâo dưi khăp Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang. Kiăng kâo dưi khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar. Kar Ih hmâo khăp kâo laih. Hlơi jum dar kâo Khua Yang, amĭ kâo, ama kâo, ayŏng kâo, adơi kâo, bơnai kâo, ană kâo, čô kâo. Anŭn yơh jing mơnuih jum dar. Kâo ka khăp hlôm tŭm djŏp ôh. Kâo pơđah mơ̆n tơlơi khăp tui hăng tơlơi kâo hmâo dưi ngă. Samơ̆ kâo ka dưi ngă ôh kar hăng Ih kiăng kâo ngă. Ih pap ñe kâo đa. Ơ Khua Yang, Ih kiăng kâo khăp kơ ƀing ayăt, khăp kơ ƀing mơnuih reh kơ kâo, pơmŭt kâo, ngă sat kơ kâo. Kâo ka anăm khăp mơ̆n ôh Khua Yang. Ih djru kâo đa kiăng kâo dưi khăp kơ abih bang ƀing mơnuih djik djak hiăp sat kơ kâo, reh kâo, pơmŭt kâo, hil kâo. Gleh biă mă ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi khăp ôh hrup anŭn. Samơ̆ kơnang Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ gơmơi, kơ kâo, kơ ƀing tha sang 12 čô. Laih anŭn ƀing tha sang plơi, ƀing pul đah kơpơi, đah kơmơi, lah ai, lah krah čơđai, laih anŭn rĭm čô ƀing đaŏ Ih hmâo tŭ pơtĕm laih. Kiăng kơ gơmơi mă tŭ tơlơi dưi mơyang anŭn dưi khăp Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang. Kiăng gơmơi dưi khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar gơmơi, kar Ih hmâo khăp laih. Săn hrơi mông gơmơi, săn dram gơnam, săn prăk kăk, djru kơ ƀing mơnuih dŏ kơƀah jum dar gơmơi. Ơ Khua Yang ah, kâo Ih djru mơ̆n, bơni kơ abih bang ƀing hmâo thâo khăp Ih abih pran jua, tơlơi pơmĭn, bơngăt laih. Ñu lui pưk sang, lui đang hmua ñu khăp Ih. Ñu mă bruă Ih, anai ngă tha sang, ană pul đah kơpơi, đah kơmơi, lah ai, krah, tha sang chi hội, tha sang đah, tha sang plơi. Laih anŭn tha sang rĭm anih anet. Ơ Khua Yang, kâo tuh rĭm hiam kơ ñu. Kâo Ih bơni mơ̆n kơ amĭ ama Suin, laih anŭn ama Kơmpăn. Ñu pơđah tơlơi khăp kơ Ih, ñu djru kơ ƀing sinh viên hrăm Sài Gòn dih, 128 čô. Ñu djru truh pơ 35 triệu. Ơ Ama, kâo Ih tuh rĭm hiam kơ ñu bĕ. Ăt ñu djru kâo pô mơ̆n hmâo 60 đô. Ơ Ama, kâo Ih tuh rĭm hiam kơ ama Kơmpăn. Laih anŭn abih bang ƀing pơkŏn hmâo djru dram gơnam prăk kăk, djru dăm Suin, ñu rai ngui čuă, ăt djru kâo mơ̆n. Ih tuh rĭm hiam kơ ñu, laih abih bang ƀing đaŏ Ih khăp kơ Ih, ñu khăp kơ gơmơi mơ̆n. Djru jing kăk prăk su braih dai. Laih anŭn rơ̆k rôm, ñăm tam boh kroh, ñu djru kơ gơmơi laih. Ơ Ama, rơkâo Ih tuh hiam klei ñu bĕ. Laih abih bang ƀing ding kơna khua pơtô, pô pơtô, hmâo djru iâu laĭ brơi kơ gơmơi. Khăp tơdruă, Ih tuh hiam klei kơ gơmơi. Gơmơi čô pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ anai, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n, tơlơi gơmơi ka ngă tôm djŏp ôh. Gơmơi laĭ bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă, čang lĕ pô lăng. Hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai pơyơr đĭ tơlơi adoh, hmư̆ boh pơhiăp hăng iâu laĭ ñu abih tui anai. Tŏ tui ƀing ta nao hơdră tal dua jing hơdră ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Čang kơ pran jua ƀing ta suaih pral, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 270. Hlâo ta ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Akŏ ñu ƀañ tơpŭng hơdip. Ta adoh abih jơlan, ta huai pơdơi ôh. Jao kơ ding kơna ngă phĕt ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Hră pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih tă brơi kơ abih bang ƀing ta ngă tơlơi pơgop ten anai, amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih brơi ƀing ta hmư̆ kơ đŏk ƀing ta. Amăng hră 1 Kôrintô ñu čih pơthâo brơi ƀing ta kơ bruă Yang Yêsu hmâo pơtă brơi kơ ƀing ding kơna ñu. Ăt ñu pơtă kơ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi kâo ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih anŭn mơñum kơčŏk. Pap ñu, yua kơ hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum kơčŏk hăng pran jua ƀu lăp, ñu anŭn soh hăng drơi jăn Khua Yang. Tui anŭn brơi kơ rĭm čô dăng sem lăng pran jua ñu hlâo. Anŭn yơh kơ ñu dưi ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum kơčŏk. Yua kơ tơdah hlơi pô ƀơ̆ng laih anŭn mơñum ƀu thâo krăn drơi jăn Khua Yang, ñu anŭn kar hăng tơlơi ƀơ̆ng mơñum tơlơi phat kơđi kơ ñu pô. Yua kơ tơlơi anŭn lu amăng ƀing gih ruă duăm du laih anŭn djai mơ̆n. Tơdah ƀing ta thâo sem lăng pran jua ƀing ta hlâo, ƀing ta ƀu truh tơlơi Ơi Adai phat kơđi ôh. Samơ̆ Khua Yang phat kơđi laih anŭn phat brơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta či klaih tơlơi iâu đĭ hrŏm hơbĭt hăng lŏn tơnah. Hmâo sa hrơi Ơi Adai či phat kơđi abih bang mơnuih tơnah. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi soh anai ñu phat kơđi kơ ñu pô, plih pơkra glaĭ, kơhma̱l laih. Ñu anŭn Ơi Adai ƀu phat kơđi tah. Samơ̆ hlơi pô pơdŏp tơlơi soh ñu anŭn, Ơi Adai či phat kơđi ñu hmâo tơlơi ruă duăm. Samơ̆ hlơi pô ñu thâo kơhma̱l, ñu anŭn Ơi Adai či pap ƀu phat kơđi tah. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi hơgŏm ƀu thâo kơhma̱l ôh, Ơi Adai iâu đĭ hrŏm hơbĭt lŏn tơnah anai. Abih bang ta gŭ dơ̆ng sem lăng ta pô hlâo. Hlơi pô ñu ƀu thâo krăn ôh Yêsu, ƀơ̆ng gŏm ten anai Ơi Adai phat kơđi ta hrăm laih. Hlơi ƀu thâo krăn, ƀing ƀu thâo khăp ôh Ơi Adai, ƀu thâo khăp ôh mơnuih jum dar, ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Hlơi thâo khăp laih, ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai laih. Ñu dưi ƀơ̆ng gŏm ten. Rĭm čô ƀing ta năp anăp Ơi Adai, kơhma̱l tơlơi soh ƀing ta, iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Bơni Ih Khua Yang hmâo pha brơi kơ gơmơi hơdip rĭm hrơi. Yua tơlơi pap Ih pha brơi. Samơ̆ Khua Yang Ih kiăng kâo khăp Ih abih pran jua tơlơi mĭn bơngăt. Samơ̆ ơ Ama hơi, kâo khăp mơ̆n kơ Ih. Ih thâo laih kâo khăp kơ Ih. Ih laĭ, tơdah Ih khăp kâo, pơčem rông ană triu Ih. Ơ Ama hơi, Ih jao laih ană triu Ih kơ tring Ia Dêr anai. Samơ̆ kâo ngă tôm ka djŏp ôh, Ih pap kâo đa. Ih kiăng khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar kar hăng gơmơi pô. Ơ Ama, kâo ka tôm mơ̆n, čang Ih pap kâo đa, pha brơi tơlơi mơyang Ih, kiăng kâo thâo khăp mơnuih jum dar kar hăng gơmơi khăp laih. Ih kiăng gơmơi thâo khăp mơ̆n kơ ayăt gơmơi ngă sat kơ gơmơi. Ơ Ama, kâo ka ngă tôm mơ̆n, kơ djru kâo kiăng kâo dưi ngă tôm, khăp ƀing ayăt mơ̆n. Abih bang ƀing đaŏ Ih ră anai ƀing gơmơi ka ƀu năng lăp ôh, Ih laĭ hlơi pô ñu thâo krăn drơi jăn Ih, djai ƀơi kơyâo bơrơkal, ñu anŭn dưi ƀơ̆ng gŏm ten. Hlơi ƀu thâo krăn ôh drơi jăn Ih, ñu ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai ñu pioh Ih phat kơđi ñu. Samơ̆ hlơi pô ñu thâo krăn Ih laih, Ih tuh hiam kơ ñu bĕ. Ƀơ̆ng gŏm ten anai, ba glaĭ tơlơi mơyun hiam Ih. Samơ̆ hlơi ka thâo krăn ôh, mông anai ñu krăn laih, ñu hrăm laih, brơi ñu dưi ƀơ̆ng gŏm ten, tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni Ih, laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Ta adoh mrô 52. Tơdang ƀing nao ba ƀañ pŭng. 52. Yua kơ ih kâo djơ̆ djai, adoh mrô 53. Tơdah 53 ka adoh ôh, giŏng bruă ôh, ta adoh tŏ tui 54 dơ̆ng. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh, yơr tơngan hmâo ayŏng adơi ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n kâo ƀing ta kơdơ̆ng. Giŏng kơ ñu mă huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo tuh brơi gih. Ngă tơlơi anai kiăng hơdơr ñu hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ta mơñum. Ƀing ta pơgop pĭt iâu laĭ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ ană. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi tơnah. Kar hăng brơi gưt tơlơi kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Kâo abih bang ta tơbiă. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam hmâo tơlơi pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai, tơlơi Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai Ama Ană Hiam pơsĭt hĭ tơlơi ñu hmâo laĭ: Abih bang tơlơi dưi amăng adai amăng tơnah hmâo jao brơi kơ kâo. Nao bĕ ƀing gih, pơjing abih bang mơnuih mơnam jing ding kơna kâo. Rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai dŏ ƀing ta, brơi ƀing ta nao čuă ngui bĕ. Ayŏng adơi plơi pla ƀing ta, biă mă ƀing ayŏng adơi ta jŏk jơlan, kơ ñu hmâo ƀuah. Ñu laĭ ƀing ta ƀu hmâo nao čuă ngui ôh, ƀing či wơ̆t glaĭ ƀu khĭn ôh mlâo. Čang rơmang ƀing ta pap kơ ƀing ñu jŏk jơlan. Yua lĕ tơlơi yang sat ƀing gơñu ƀu kiăng nao kơ tơlơi đaŏ pơkŏn ôh, kiăng wơ̆t glaĭ jơnum samơ̆ ƀu khĭn ôh. Wơ̆t ƀing du ƀing lui wir, ƀing gơñu hmâo yang sat găn khă amăng pran jua kơtrâo trin, ƀu amuñ ôh mơ̆n nao jơnum. Tơdah ƀing ta jak, ta ƀu iâu. Yua anŭn ta iâu laĭ mơ̆n. Amăng blan 12 anai ƀing ta hmâo tơlơi jơnum prŏng. Phai tơlơi pơhiam, jak iâu abih bang mơnuih. Ta iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai rơp tưh ƀing du lui wir, ƀing jŏk jơlan, kiăng thâo wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ka đaŏ, kiăng ƀing ñu hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, gưt pơhiăp Ơi Adai. Kâo Ơi Adai tŭ hiam ƀing čô ƀing ta čơlơ̆ pơrăng. Bơni Ơi Adai prŏng prin biă mă, hmâo djru laih ƀing ta dua hơdră tơlơi jơnum ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Tuč luč, Čang kơ ƀing ta ƀơ̆ng pơgop hiam klă, hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơtă kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 11, jơlan 26, hlơi ƀing pŭng ñim čŏk, rai anăn Khua Yang Yêsu tơl či rai dơ̆ng. Mông anai, kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing mơnuih, laih jik bruă mă hmua pla pơdai hơdip pha phara. Ƀing ta hrŏm hơbĭt mơ̆n čang kơ tơlơi phrâo hiam ba yua lu mơnuih hmư̆. Yua mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Găn mơ̆ng ƀing ta yơh pô laih anŭn jing kơ čang hrŏm hơbĭt djru kơ ƀing ayŏng amai adơi ƀing ta hmâo pran jua pơyơr tơlơi hơdip kơ ñu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mơ̆ng anŭn yơh, kơ rĭm čô ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng dram gơnam anet laih anŭn sang se kơ ñu, anŭn jing kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ năm čô amăng tha sang yang plơi. Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Breng sa lĕ, tha sang yang plơi Breng sa Ama Lơ̆ng, Ama Ham. Tha sang yang Breng dua, Ama Nik hăng Mĕt Čat. Sang yang Breng klâo, ơi Bảo, Ama Lơ̆ng. Kơ năm čô ƀing ta đĭ gah anăp, ta mă gơnam pơyơr. Čang kơ djru ayŏng adơi ƀing ta nao hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tơm brơi mơi pơgop, pô pơala kơ ƀing đuaĭ hyu pơthâo đĭ. Kết quả tháng 9 kơ ñu hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Laih anŭn pĕh 200 čô mơnuih hmư̆ đaŏ laih anŭn 17 čô, wơ̆t glaĭ tơjuh čô. Anŭn jing kơ boh tŭ yua kơ rĭm čô ƀing ta hrŏm hơbĭt djru bruă tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Mông anai jing kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 207. Pơkŏ ñu Yêsu pơklaih ta. Hră Adoh dua jơlan ta pơdơi bruă. Rơkâo ƀing pĕ bruă, ƀing ta ăt pĕ hơnơ̆ng tơl kơ ƀing ayŏng adơi mă pơyơr ba glaĭ pơ anai. Ta hơnơ̆ng bruă. sang yang plei Breng, Ama Ngŏk đĭ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng Ơi Adai adih hơi. Guah anai gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi bơni hơơč Ih. Hmâo djru ƀing gơmơi ơ Khua Yang hmâo dua hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀơi guah anai. Hơdră tal sa amăng tơlơi adoh hmư̆ găn boh pơhiăp Ih hmâo giŏng laih. Hơdră tal dua ăt kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang ding kơna Ih hmâo ngă tơlơi pơgop tong ten hiam klă ăt hmâo giŏng laih mơ̆n. Khua Yang găn mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk, tơlơi boh pơhiăp Ih pơtă ơ Ama. Tơdah gơmơi ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk kiăng Ih kiăng gơmơi ră ruai anŭn Ih tŭ Jrai dơ̆ng. Guah anai ơ Khua Yang, jing ƀơi mông gơmơi mă tơlơi pơyơr. Ƀing đaŏ Ih hmâo blĕ laih ƀơi kơdŭng pơyơr anŭn ơ Ama. Anŭn yơh ñu pơdah tơlơi ñu khăp kơ Ih, amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih ơ Ama. Anih sang Ơi Adai plei Breng ƀing gơmơi, tơpul ngă gơ̆ng jơlan ñu hmâo kơ 32 čô. Ơ Khua Yang, gơnam anai mơ̆n gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi bơni hơơč Ih. Djru ƀing ñu kiăng ñu yua gơnam anai hăng tơlơi hiam klă, djơ̆ mơnăp Ih ơ Khua Yang, kiăng ba glaĭ lu mơnuih ka thâo krăn ôh, kiăng thâo krăn anăn Ih, ƀing mơnuih ka đaŏ ôh, kiăng dưi đaŏ Ih, laih anŭn kiăng ñu dưi kơkuh pơpŭ Ih ơ Ama. Prăk kăk ƀing gơmơi guah anai pơyơr đĭ kơ Ih, kiăng ñu ƀu rơngiă đôč đač ôh, kiăng ba glaĭ lu mơnuih thâo krăn anăn Ih ơ Ama. Bơni kơ ñu ƀing rĭm čô ƀing gơmơi dŏ ƀơi anih gơmơi pô, sang anŏ gơmơi pô, kơnung djuai gơmơi dơi plơi pla. Ih ăt kiăng mơ̆n gơmơi thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, găn mơ̆ng ƀơ̆ng jơlah, boh pơhiăp, bruă ngă, kơnuih ƀing gơmơi, kiăng mơ̆ hmâo tơlơi hơdip hiam, yua mơ̆ng boh pơhiăp Ih pơtô. Hrup tơlơi pơhiăp gơmơi hmư̆ guah anai ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo gưt asăp Ih, mơ̆ng tơlơi gưt asăp ƀing gơmơi mơ̆n ơ Khua Yang, thâo pơdah tơlơi hiam kơ tơlơi hơdip dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing gơmơi, kiăng mơnuih jum dar ƀing gơmơi ka đaŏ Ih ôh, ƀuh tơlơi hiam gơmơi đaŏ Ih kiăng thâo glaĭ Ih kar kaĭ. Guah anai kâo pơyơr đĭ tơlơi kơ kâo iâu laĭ. Gơnam anai ƀơi tơlơi dưi mơyang Ih, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi jơnum guah anai, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, laih anŭn ƀơ̆ng guăp hiam klă, truh mông anai abih. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh Haleluya, giŏng kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, Yêsu. Haleluya. Haleluya, Yêsu. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Wai lăng hăng gang ƀing đaŏ Ih. Brơi hiam hiam bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing đaŏ Ih. Hmư̆ hiăp Ih, gưt asăp Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Kâo pơsang Ơi Adai ƀing ta tơbiă ƀiă hmâo